That new African That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. Okay. 2, 3, 1. You're live. Nane manɔ mesie eye na mezɔle. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. 1, 2, 2. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. 1, 2. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. 1, 2. Menye ɖe metsi ye o. 1, 2. 1, 2. Aya ye wɔm lo. 1, 2. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Ne dze na xɔlɔ̃ wo ɖe. Ame da evi. Ne dze na xɔlɔ̃ wo ɖe. Nane manɔ amesie eye na mezɔle. Ame manɔ amesie eye na mezɔle. Menye ɖe mefiɔ ye o. One, two, try, one. Ayaye bɔm lo. Ayaye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Ame check ya, eva va perfect. Ayaye wɔm lo. Ayakoe wɔm lo. Awa va le remix ame, se be Ame ɖa evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖa evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Hello. Yo nukpɔlawo akpe na mi Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna enyia dze gɔme ke metso mɔkpɔkpɔ akɔ do woe zɔ na mi va egba ƒe tɔ ƒe gɔmedzeƒe. Egba dzidzɔ nya wònye be míaƒe Ghana Black Stars eɖu dzi alo wo draw at least. Wodze agba le England tɔ te ɖe anyi ʋukaka miniti blaasieke agedodo manɔmee, agexɔxɔ manɔmee. Mída akpe na wo ɖe woƒe nuteƒewɔwɔ ta. Ke wɔna dze gɔme abe aleke míewɔnɛ ɖa ene mídze agɔme kple motivational message ɖeka aɖe, nya ɖe yi ke míakɔ ado ŋusẽ mía ɖokuiwoe. Ta mía awu míaƒe ŋusẽdoamenya ma, ase ŋusẽdoamenya ma ko ne mízɔ ɖe ŋgɔa, mía ava yi kpɔ nu ke nye nyadzɔdzɔ ke tso míaƒe ŋutɔ me afia. Ke ne mígayi ɖe ŋgɔa, míakpɔ nyadzɔdzɔ ke nye headlines wo le nyadzɔdzɔgbalẽ bubuwo ƒe tawo de. Ke ne ƒo ga nyia, eyi le mía si be mía age ɖe enyawo me dzodzro me, míakpɔ be nukawoe míata srɔ̃ le wɔnawo kpam hã. Tony McBoy enyea ewɔe zɔ dom na mi. Yo ke meda akpe ne Newslinks eƒe dictionary, Nivak Services, Vola Herbal Clinic, Rich Teachers kple Honorable Richmond Edem Kofi Kpotosu be wode megbe nam le míaƒe wɔnawo me kple ega akpenɔ akpenɔ wɔwoe wɔwoe nuteƒe wɔm. Eyo ke mía akpɔ míaƒe motivational message ɖa ke ne míewɔ ma vɔa míakpɔ nukawoe nye enyadzɔdzɔ yiwo kaka tsi míaƒe abalẽ dzi. Motivational message gbãtɔ ɖoko le kpokploe. I welcome you to the transmission. This is Eʋenyigba TV. Tony McBoy is your host. We don't grow when things are easy. We grow when we face challenges. We don't grow when things are easy. We grow when we face challenges. And these are the words we used to encourage ourselves this morning. Nufiala gbɔgblɔm be metsina ne nuwo le bɔbɔe na mi o. Ne nu sia nu yi ŋusɔ, nu sia nu yi ŋusɔ, enuwo le bɔbɔe aɖe. Menye ema ma míekpɔna tutu ɖe edzi kple tsitsi ma o. Gake ne nuwo sesẽm, míatɔ amewo vava, mí nuwo metom kple Etɔ ɖe etuna mí ɖo, enana mí tsina le mía ɖokuiwo me. Nenemae míadze míaƒe wɔna gɔme. Ta kafla ne nuwo dzɔdzɔm, ne nuwo sesẽm, ne nya tuamewo vavam, nyawo dzɔdzɔm ɖe amewo dzia, ɖo ŋku dzi be ɣeyiɣi koe ma wònye be nàtsɔ atsi le ɖokuiwò me alo gaƒoƒoe de be na atsi. Ta mègatsɔe be o yemegbe zɔli zɔm alo yeme ŋgɔ yim o alo meɖeɖem na ye o. No, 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 no. Gaƒoƒoe de be natsi le ɖokuiwò me. Alright, ta nenemae mídze egbea ƒe wɔna gɔmee ma. I conclude the motivational message back with the quote, we don't grow when things are easy, we grow when we face challenges. All right, let's go to hoide.com. Míakpɔ nu ka nye nyadzɔdzɔ ke kam le míaƒe ŋutɔ me afia kpuie ɖe ko. Ke ne ƒo ga adre kple afã me to ŋutsotso kpui aɖe xɔ ge ne metrɔ va ma azɔ ɖe ŋgɔ akpɔ nu kawoe ganye nyadzɔdzɔ le nyadzɔdzɔgbalẽ gãdranyi bubuwo hã me. Wo katã wodzim le Eʋenyigba TV ƒe ŋdi wɔna la dzi. Ke ɖo ŋku dzi be e míanɔ kame ɖi, míanɔ adze ɖom, míanɔ zɔzɔm aduadu le wɔna la me. Kple be mí katã mía anɔ nu srɔ̃m tso mía nɔewo gbɔ. Black Stars ƒo bɔl tsɔ ne wònye be kafla mete kpo bɔl o, kafla alɔ va fi o, tsɔ dzoe ye mete kpo abo wɔna o mí gbagba dze ge afia nu ɖeka eve aɖewo yiwo ke yi dzi míatso nɔnɔmetata aɖewo yiwo ke zu banner images alo featured images le yawo katã me ŋdia. Banner images, featured images, trending images míwo katã ɖe gafia fifi la le egbea ƒe wɔna me. Let's go to hoide.com. Hoide.com. Mi hoide.com. Míakpɔ headlines ke le afi ma ŋdia. All right, Ghana nil, England nil. The people rejoice. Ghana nil, England nil. The people rejoice. The featured image, one of the trending images right there. Tsɔ hafi woadze bɔl ƒoƒo gɔmea, wodo gbe ɖa ke akpɔ Ghana ƒe aboƒolawo kple amegãwo wo katã woƒo ƒu. Ame yiwo ke bɔla ƒo ge, ame yiwo ke le bench dzi wo katã wole alɔ na wo nɔnɔewo tɔgbɔ ke ale be wodo gbe ɖa yomawo be ne va ge ɖe eme na yewo. Ta Ghana ƒe team ma right there. Congratulations to the Black Stars. So many beautiful things out there. There were so many featured images. So many featured images. Fia ne woƒo abo vɔ wotsɔna nɔnɔmetata ɖewo be eyawo ekpɔ nɔnɔmetata nye banner images you could trend wu. And those are some of the moments that everybody remembers. And this one of the best moments. Eyi ke Ghana viwo woƒo wo ɖeka. Woyɔ woƒe mawu, woyɔ mawu be ne ge ɖe eme. Ko ege ɖe eme. Mímeɖu dzia o gake dzidzɔ, dzidzɔ eyɔ mo ƒe dzime fũu. Mí ŋmɔ katã kpɔ ge ɖa. Enu vovovowo ke dzi. Kaflawo yi ke mɔkpɔkpɔ meli na wo be nakpɔ nu alo le fonu gbadza dzi o alo fonu gbadza le asiwò gake akɔnawo le eme nɛ zã. Ame aɖewo mese fonu gbadza gɔme o. Eyi tae mídze agbagba be míatso ɖewo ne nakpɔ ɖa. Alright, I have no gun, Safo speaks. Adwoa Safo ƒo nu etsɔ yi ke nye Dome Kwabenya ƒe sɔtagbehamenɔla xoxoa eƒe tu mele esi o. Nyemedana to o. Nya ya gblɔm amewo le ame le mu. Eyie Adwoa Safo nyemeda to o. Etu mele esi o. I have no gun. I don't shoot. Safo speaks. So please let's stop the misinformation and misrepresentation. That's what she says. Ame aɖe kpɔ video aɖe yi ke Safo tu dam a. Ame aɖe kpɔ video aɖe yi ke me Safo etu dam la. Has anybody seen any video like that? I have not. Ta yewònye be kafla mí katã Afrika míenye, ame ɖekawo míenye. Míwɔ nɔvi ne nya dzɔ ɖe ame dzia, mítsɔ ɖe le eme ta nya me dzi be míafa ne Adwoa Safo ne edo go le kɔdzi o le sesia nya mamlɛawo míagblɔe faa. So that is what we have. Eva de ya wo gbɔgblɔm be eko ƒu gate lɔ me ku ʋu kɔ agbo lɔ me kple tɔ alo be age ɖe teƒe aɖe akpa sese kple tɔ kple tɔ. Well, ata nɔ me gake ehiã nam fia nye be mi le kuku mi se nya yi ke gblɔm Safo le gbɔ. Ne ame aɖe va ɖo kpe nu bubu aɖe dzia, fine, we can do that. Alright. Ke míagakpɔ enu mamlɛawo ɖa. Kenyan woman delivers on the floor. Very resilient woman right there. Nyɔnu aɖe va kɔdzi le Kenya. Ke edze dɔ. No. Efo fu. Efo fu ale be eye wokplɔe va kɔdzi aba meli o. Dzo gota afi ma ko nɔ ko eko dzi vi. And ena dɔme dɔmedzoe gã aɖe va Kenya aleke leke gbegbe. The people of Kenya are not happy at all. Nyɔnu kafla alo nyɔnu mi katã nyɔnu mi nye nyɔnu kple nyɔnu dzia vi. Ko nyɔnu naklã eɖokui le gota baa ko adzi vi. Ema edzɔ le Kenya. Ne dzim naxlẽ yi ɖe howide.com. Akpɔ story katã le afi ma. Okay, as Ghana rejoices over Ghana's tie with England, the Gbeho family mourns, family notifies Mahama. Dukɔkplɔla nɔnɔmetata ma le fi ma mekpɔe wòle fi ma mekpɔ Julius Debra ƒometatɔwo ƒome ƒomemegãwo ya ƒometɔwo wova yi ɖe Jubilee House tsɔ woge ɖe dukɔkplɔla John Dramani Mahama dzi be yewo a a a aɖe kugbeƒã nɛ ta wova yi tsi ku ne Mahama etsɔ yi ke va yi. Ghana mourns as Gbeho family notifies Mahama. Kpotosu details Education Committee ministry visit hã le afi ya. Kpotosu details Education Committee visit etsɔ ke va ya Kpotosu Honorable Kpotosu enɔ Education Ministry kple nɔtsukɔtɔe yi ke nye zimenɔla ne amewo ke wokɔ da ɖe sukudenyawo ŋu. Wonye sewɔtakpehamenɔlawo yi ke dena ŋku sukudenyawo me. Wo hã wova yi ge ɖe Haruna Iddrisu dzi etsɔ va yi. So Kpotosu details Education Committee ministry visit. Just a quick one on that. Parliament Select Committee on Education has embarked on an assertive oversight expedition to the Ministry of Education in interrogating flagship reforms and operational deficiencies within the sector. The visit signals legislative results to bridge policy intent with classroom realities. And according to the Ministry of Education, represented by its Minister Haruna Iddrisu, the government has delineated an agenda to dismantle the double track system and implement the no fee stress policy for tertiary schools. Kpira kwa nɔtsukɔtɔe kpotosu kple tɔwo wova yi kpɔ Haruna Iddrisu tsɔ va yi. Ke ekpɔ parliament a wome dɔ na ame vovovo amewo ke nye sukutsitsawo wova zu parliamentarians wo ƒo ƒu ale be wole ta takpeha ƒe alɔdze aɖe me yi ke kpɔna sukudenyawo dzi. Wokpɔ Iddrisu tsɔ ke kpi ɖe kɔ Haruna Iddrisu gbɔgblɔm be gbagbã gbagbã dzem be ale ke amewo suku yim dim kple trɔ numana tɔtɔe. Dziɖuɖua gbagbã gbagbã dzem be ɔtɔte kple tɔwo nye nutsotso alo progress report yi ke on the Parliamentary Select Committee on Education. So we have that one there. All right, just a quick one. Restoring economic stability, Dr. Segbefia writes. Just a quick one. The National Democratic Congress Vice Chairman hopeful Dr. Edem Segbefia has taken his message of grassroots empowerment and financial sector renewal to the Western region, spotlighting President John Dramani Mahama's sweeping reforms designed to restore stability to households, enterprises, and communities. Addressing party faithfuls, Dr. Segbefia asserted that the NDC administration, since assuming office in January 2025, has arrested macroeconomic volatility and reinvigorated confidence in the financial ecosystem. He described the transformation as a decisive departure from the fragility and unpredictability that characterized the preceding era. According to Dr. Segbefia, the banking industry he inherited was encumbered by crippling debt, deficient infrastructure, and existential threats of collapse. Today, he argued the narrative has changed. rewritten through deliberate policy um, uh, development with President Mahama earning condemnation from stakeholders, commendation from stakeholders for stabilizing and modernizing the sector. So, Dr. Alex Segbefia yi ke gbagba dzem be yeanye flaga tsɔ zimenɔla ƒe kpeɖeŋutɔ ne NDC ye ma etsatsam le nutowo katã me ta eƒe ŋkɔ ɖiɖim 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 ke eɖo Western Region ke etsɔ yi ke va yia ewɔ takpekpe kple partia menɔlawo katã yi ke le Western Region kpuie ke gbɔgblɔm be abe aleke wokpɔm ena dziɖuɖua di tome be yewoawɔ nuteƒe aleke leke gbɔ ale be hafi nafa ame nanɔ ɖe ma ta yewo gbagba dzem be amewo ke kpɔ nuteƒe, amewo ke se dudɔ gɔme, amewo ke se dunya gɔme kple ganyawo gɔme na gbugbɔ aƒo xlã ɖe dukɔkplɔla yeye ke gbɔna ŋuti ale be nuwo naganyo wu tsã. Eyi dzi gblɔ be ame sia ame dukɔkplɔla kafum be ewɔ nuteƒe ale yi ke wòva kɔ Ghana ƒe ganyawo katã kpɔ gbɔdzɔe. Dukɔ ƒe enuwo ƒe asi ƒe dzi fe ƒe dzi eka ɖe eme ʋee. Numa ne kafukafuhawo va zu nye kafukafuhawo dzidzim ne dukɔkplɔla le xexeame ƒe akpa kple Ghana hã ta ehiã be yewoatui ɖe edzi medze be gɔmeɖokpea naʋuʋu o. Gɔmeɖokpea nyo ko yewona mɔnukpɔkpɔ yewo ale be yewoava nɔ ŋgɔgbe ava agbonuglãwo ne NDC-a ale be yewo atu edua ɖe edzi. Aƒevi yenye, aƒevi yenye, ƒevi yenye, nuteƒewɔla yenye. Wotsã ya yeatrɔ kɔ ɖe ame sia ame yi ke va tia wogu yi ke kpe ɖe ye ŋuti ŋu manɔ megã nyim atsɔ eɖokui ado ɖe dzi awu ameawo. Eyawo nye nya yiwo ke míkpɔ tso míaƒe ŋutɔ me. Ke maƒo ta be Philip Gbeho yi ke nye míaƒe foreign minister xoxoa ƒe ƒometɔ wonɔ Flagstaff House tsɔ ale be nɔnɔmetata mɔ hã wole mía si ke kamesu maƒo nu tsotso kpia ɖe ƒo ke andre miniti kple atɔ̃ ne meƒo nu tsotso kpia ke trɔ va mía alé ŋku ɖe enya mamlɛawo ŋuti. Tɔni Magbɔ enye míakplɔm egbɔna migadzo. Oh. No Silence Ever English Dictionary nyateƒe meti dictionary akakaka azɔ hafi nipa si ke. No Silence Ever English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebi asrɔ̃ ʋegbe kura hã, No Silence Ever English Dictionary a enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo le aƒe o, ne ebi asrɔ̃ ʋegbea hã, No Silence Ever English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, àte a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ No Silence Ever English Dictionary a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. No Silence Ever English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nivaj Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne etso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 6300. Ago. Oh, wote, lẹ́kọ̀ọ́ ojú ẹ̀. Ó bẹ́ẹ̀ mà. Ìbàdàn pé lẹ́mu ló wọ̀ kẹ́kẹ́kẹ́ tó pò yìí. Àtàlẹ̀ dúró traditọ̀ yìí. Bọ̀bọ̀ ni wọ́n ń zàn kpẹ̀lẹ̀kẹ̀lẹ̀. Oh. Nínú fẹ̀fẹ́m. Èmi kà tẹ́ ń má tún wò. Ọmọ ẹnu ọtí kò wù. Bọ̀bọ̀ Dari na bi Abraham fi baraka yi ne le ya, eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wo ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Ọmọ ẹnu ọtí kò wù. Bọ̀bọ̀ lọ. Vavae batakaliwo sugbɔ ita mi gada dzesi kremo ŋutɔŋutɔ o. Wole aƒe atike wa wusue lo woetɔ se la. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nunu ƒle ne zãma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta ita míezã volatsika. Mía dometɔ ɖewo hã woze volatsika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu ne yi ɖe Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church atututu le xɔa akpɔwo le old fashion le aƒe ke le ƒaƒea ge ɖe wo dzi le agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ local rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋuɖigba wotso gbe tso ŋdi ga 7:30 va de asi na fie ga 5 ke le memleɖagbewoa wodzea dɔ gɔme ŋdi ga 7:30 va de asi na ŋdɔ ga 12. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Nina ne miayi Vola Herbal Center. Afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe Vola. Eye fifa lé o, akloli le fu ɖe na o, alele le fu ɖe na o, dɔmeɖu le fu ɖe na o, etsi teƒe ɖeka, wò ƒutome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa? Edi ma gblɔ na wo be, na yi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ aƒlawo Victoria Park afi ma nakpɔ dɔyɔyɔ le. Wotu kame, woakpɔ ƒuto me, wò ƒukawo me, eƒukame tututɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nakpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atsika menyo na funɔwo. Yo míaƒe nukpɔlawo Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna enye adzi ŋutɔ ne magbɔ míakplɔ ŋdakɔ na mi katã be mitsia Eʋenyigba TV abe TV ke yɔ kpɔ ŋdi sia ŋdi le TV gbogbo dome. TV ya nye TV aɖe yi ke le satellite dzi ega le multi TV dzi. Ame mia ŋkɔ sem le YouTube kple Facebook. Ne mia ŋkɔ sem eme kpɔm mi le Facebook kpɔ dze agbɔ nage ɖe Facebook nadzi Eʋenyigba TV like, share and comment, follow, write your thoughts there and we'll read them up. Ne mia ŋkɔ sem dze agbɔ na ŋlɔ nane akɔ ɖo ɖa mi. Ne mete Facebook yi gɔ yi YouTube eme ma nu mia 0242 670 773 0242 670 773 enye nɔmba yi ke miatsɔ akɔ akpɔ mi. Yo etsɔ ƒe Ghana ƒe bɔlu ƒoa enye nane yi ke edzidzɔ hem vɛ na ame sia ame, dzidzɔ dom na ame sia ame le ke le tegbegbe. Ta ne ƒo ganyi yina mi ŋku le ge ɖe bɔl ƒo nya ŋu paa ŋutɔ ta mia mia ame sia ame nanɔ to dzi. Alright, míazɔ ɖe ŋgɔ akpɔ ŋkawo nye nya aɖewo yiwo ke le nyadzɔdzɔgbalẽ mamlɛawo me hã. Ke ne míewɔ vɔa Míagaxɔ dometsotso kpui aɖe ko. Míage ɖe nyawo me dzodzro dzi ke míadze gɔme kple The Daily Searchlight. The Daily Searchlight. The game plan worked. Ghana extend historic unbeaten record against England after stalemate in 2026 World Cup clash. Ghana extend historic unbeaten record against England after stalemate in 2026 World Cup clash. Right, ye ma Ghana tɔwo, Ghana viwo ƒe nuteƒewɔwɔ ye ma kpɔm míele fi ma gbalẽa be record a this is tso yi Ghana ya bo ƒuƒo le World Cup kple England koa England meɖu dzi kpɔ o. Gake England, Ghana ɖu England dzi kpɔ, right? So that's a beautiful one there. Adwoa Safo break silence on Kwabenya shooting as medical tests reveal bullet fragments near her brain amid intensifying Christo Asafo succession crisis. Oh wow, Adwoa Safo ƒo nu le etsɔe ke be mía yi me ke woku nu me, dɔkitawo ku nu me woɖo kpe edzi be etu eɖu wuliwuli aɖewo wo gbã ɖe eƒe susu ŋuti. Medical tests reveal bullet fragments near her brain amid intensifying Christo Asafo succession plan. Ah, wowu nyɔnuvia kplɔe loo. Wobe eɖu wode tui aɖu wu ɖe yewo tagbɔ wo dzi. Israel Kwadwo Safo Akofena eight others granted bail over Kwabenya shooting case. Israel Kwadwo Safo Akofena eight others granted bail over Kwabenya shooting case. Ta ɖekadze kpɔm le afi ma yi ke le dzime kpo enye nunɔla ye ne Kristo Safo hia efia exa hamea Kristo hamea ke wokplɔ yi ɖe ʋɔnu tsɔ le Adenta ale be wode megbe na wo kple ga gbogbo aɖe 500,000 ale be wobe ne yeaƒe me gbɔ ne wonɔ vava yɔ yi ɖe nya dzi. Afenyo Markin accuses President Mahama of discrimination over separate meeting with majority caucus as parliamentary tensions flare. Afenyo Markin accuses President Mahama of discrimination over separate meeting with majority caucus as parliamentary tensions flare. Ta Afenyo Markin ma ale be egbɔgblɔm ne dukɔkplɔla be eƒe nuwɔna wɔ ŋku na yewo ŋutɔ. Asitsatsa le azime na be ya dukɔkplɔla John Dramani Mahama kple yewo takpekpe kple NDC tɔwo yiwo ke nye sewɔtakpe hamenɔlawo ɖeɖe hegblẽ yewo NPP tɔwo ɖi. Alright, ta nya yawo le Daily Searchlight. Mi ɖe Daily Post. Daily Post. Ghana Medical Trust Fund seeks media partnership to boost awareness on NCD healthcare. Ghana Medical Trust Fund seeks media partnership to boost awareness on NCD healthcare. All right, NCD, non-communicable diseases, I should think. Dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒe yi ke nye kevi gã yi me ga vovovowo vana, ŋku gawo vana sɔ wotsɔ kpena ɖe dɔnɔwo ŋuti gbɔgblɔm be edze be nyadzɔdzɔkakaƒowo nadɔ le kpli yewo ale be woaɖe gbeƒã ne dua dza tso ale yi ke woate ŋu akpɔ ta ne dɔlékuiwo yiwo ke menye dɔxɔleameŋuwo ŋuti o. Interior Ministry revokes all existing firearm permits. Interior Ministry revokes all existing firearm permits. Etsɔ Muntaka Mubarak Mohammed yi ke nye dziɖuƒe dɔmaka ke kpɔna kpovitɔwo, dedzisrafowo kple dedzi adzɔxɔ dɔwɔƒea ƒe enyawo dzi alo adzɔ adzɔ gaxɔ dɔwɔƒea ƒe nyawo dzi gbɔgblɔm be tso gbaa dzi ame aɖeke mate ŋu agade tu le Ghana o. Ne tu le asiwò etu megbe tete ɖaseɖigbalẽ yi ke dziɖuɖu kɔ nɔ kɔ te megbe ne tu ma ƒe lé ɖe asi eku. Ame aɖeke mekpɔ agade tu ɖe ame kpoe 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 azɔ. Dze be ame sia ame natu nagbugbɔ atrɔ va dziɖuɖu dɔwɔƒea gbɔ ale be eku megba kpli. Nu ke ƒe tu wòlé ɖe asi hehe ko ho hafi le tua ɖe asi eya wonya hafi ne gbugbɔ gade megbe nɛ woate megbe nɛ gake ema manɔmea etu sia tu yi ke le Ghana tso kpa dzi koa is illegal. It's an illegal Tu ta ne kpovitɔwo kpɔ tu le ʋu me ne wo kpo tu le kotoku me ne wo kpo tu le afi ma wota lé wo elabe license is every gun is out of status. It's as simple as that. All right, World Cup 2026 resolute Ghana hold England to crucial draw as Asare shines in Foxborough. World Cup 2026 resolute Ghana hold England to a crucial draw as Asare shines in Foxborough. All right, ta agbalẽwo ɖewo ma Ghana ƒe dziɖuɖu alo Ghana ƒe ekɔmadomado kple kɔmaxɔmaxɔ ƒe nya ye koe vivi ne gbalẽ sia gbalẽ ŋdia. All right, the informer. The informer. The informer. Rawlings was selfless, Mahama. I'm apolitical, Otumfuo. Ghanaians to pay more water, electricity as PRRC raises tariffs. Ghanaians to pay more water, more for water and electricity as PURC raises tariffs. Government cracks down on gun owners. Government cracks down on gun ownership. Government cracks down on gun ownership. Firearm holders to undergo psychiatric and drug tests. Firearm holders to undergo psychiatric and drug tests. NDC lied its way to power Afenyo Markin fires rallies NPP for 2028 battle. NDC lied its way to power. Afenyo Markin fires rallies NPP for 2028 battle. UTAG bears teeth at government over salaries and welfare concerns. UTAG bears teeth at government over salaries and welfare concerns. Zoomlion undertakes nationwide fumigation exercise. Zoomlion undertakes nationwide fumigation exercise. The Informer, Informer me TV ajiva molo. All right, ta agbalẽ be tso gbadzi tso ƒe dzi agbana ƒe ŋkeke gbãtɔ Ghana viwo wo efe xegawu ne ekaɖi kple dzo. Otumfuo be ya mele du nya heha ɖeke me o. Dukɔkplɔla sia dukɔkplɔla yi ke va ya wɔ dɔ kple dukɔkplɔla la. Dzedze nye ame ma dzi ɖokuitɔ Mahama ye gblɔe. Dzedze nye ame yi ke metsia ɖokuitɔ wo Mahama ye gblɔe. Dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒe yi ke kpɔna etu ƒe megbedede kple eya dada ƒe nyawo dzi le Ghana gbɔgblɔm be tso gbadzi ne ame aɖe le tu ɖe asi adze be yedo susu kpɔ be susumetɔléle aɖe le eŋutia alo ezãna gbematsi vɔ̃ ɖe hã. Aƒenyo Makin be NDC tɔwo vivi ŋume le Ghana tɔwo da akɔnu woƒe aɖu dzi. Ta fifia edze be yewoanɔ klalo yɔ wobla ali dzi ɖe akɔ yi ke da ge gbɔna ŋu ale be NPP natrɔ xo edu akplɔ. UTAG yi ke nye dukɔ ƒe sukukɔkɔ dɔwɔlawo ƒe habɔbɔ gbɔgblɔm be attention kple dziɖuɖu ame ma manyo mia yewo dzi bi ge ado dzro lo aɖe asi dɔwɔnuwo manɔ ƒume ale be ne míaviwo yi sukua womakpɔ ame aɖeke yi ke akpɔ woƒe sukudenyawo dzi o. Ega kple yewoƒe dedienɔnɔ ye nye yewoƒe kuxi. Zoomlion tsatsa ge Ghana fi ke kpa sia kpa glogodo ale be wowu amatsi ɖe Ghana. Mi katã woŋlɔ nya menya. All right, the Ghanaian point. The Ghanaian point. Gold Board introduces new official gold pricing regime from July 1. Gold Board introduces new official gold pricing regime from July 1. Dɔmega ne sika sitsatsa ƒe dɔwɔƒea yewo nɔ tata me le Kumasi mi fi gbɔgblɔm be tso ƒe dzimia gbɔna ƒe ŋkeke gbãtɔ yewo asi bubu do ge ɖe sika ŋuti exɔ yi ke yewo sika ƒlem tso sikakulawo gbɔ tɔtrɔ ge. Ke dziɖuƒe dɔwɔƒe ke kpɔna etu edada kple eƒe megbe de ɖaseɖigbalẽ nana ɖe gbe be ame aɖeke mekpɔ mawo ade tu alo lé tu ɖe asi o. Edze be ame sia ame nabu atrɔ va yewoƒe dɔwɔƒe akpɔ yewoa ke ɖe tago ne akpɔ be eli nyuie hafi ne tua nage wɔ di. NPP le ŋgɔ na NDC tɔwo kple NDC NPP leads NDC with 49% support in new APL National Vote Tracker Survey. Wobe National Vote Tracker Survey, APL National Vote Tracker Survey ke nye Mɔɖaŋudoŋkui aɖe yi ke wokɔ kpɔna amewo ƒe tamesusuwo kple nu yi nye woƒe tamesusuwo ne va ɖo kɔdanyawo dzi gbɔgblɔm be fifia NDC, NPP eva le ŋgɔ na NDC le elabe ame geɖe tsɔm be NDC a NPP awɔ nuteƒe awɔ something like that. NPP leads NDC with 49% support in new APL National Vote Tracker Survey. Ne nya dzi me ase gɔme ne va dzi publish and se gɔme. PRC announces 3.49% electricity and 0.85% water tariff increase effective July 1. Etsi ma dodom pɔpɔpɔ le pɔpi me mi kpɔkpɔm afi ma kple mitawo ma le gli ŋuti kpi ɖe kɔ wobe dzo kple kaɖi ƒe fewo ayi ɖe edzi ʋɛe le dzime ke gbɔna ƒe ŋkeke gbãtɔ me. Kwadwo Safo eight others granted 500,000 Ghana cedi bail over Josafo shooting. Ta eh, akɔfana kple woƒe boys wo ale be wobe wode megbe no be no woyi aƒe ale be wonɔ vavam ɖe yewoƒe enya yi ke yewoƒe nya yi ke le ʋɔnu ta. Alright. The Ghanaian Times. Transport crisis deepens. Long queues, high fares, delays hit commuters. Transport crisis deepens. Long queues, high fares, delays hit commuters. Wobe ʋu kpɔkpɔ va sesẽm ɖe edzi, ʋudzewo eva sugbɔ wu tsã elabe fifia eʋuɖolawo le fli me. Ega yiwo xem wole esugbɔ wu tsã elabe enuwo meɖeɖem le dɔwɔƒe ma o. So transport crisis deepens, enuwo sesẽm le ʋudzo, eʋuɖoɖo kple etɔwo ƒe nyawo me, right? Private gun permits revoked. Private gun permit revoked. New strict re-registration process announced. Over 1,700 displaced as flash ravage Western region. Nana K. Safo Akofana, eight others granted bail. Ta Western region, yi ke nye ɣetoɖoƒe ŋutɔ me ƒe etsi ɖe amewo ele fia wobe ame akpe ɖeka kple alafa adre sɔŋ mekpɔ teƒe mlɔ ɖe tsi ƒe ameɖeɖe ta le Eastern region. The Daily Gist. The Daily Gist. Bawumia presidency, NPP coming are focal rallies for victory. Bawumia presidency, NPP coming are focal rallies for victory. Afoko yi ke be woadze be anye zimenɔla ne NPP le Ghana katã glo nɔnɔmetata me le fi ma gbɔgblɔm be ale yi ke ŋu tsetsem fia Bawumia trɔ gbɔna be dukɔkplɔla. Adwoa Safo undergoes two surgeries after Christo Safo shooting. Adwoa Safo undergoes two surgeries after Christo Safo shooting. Wobe wowɔ dɔ le Adwoa Safo ƒe eta ŋuti kple eƒe ŋkume ŋuti zi gbɔ zi eve eyi ke wode tui kɔsiɖa ke va yi me. Kɔsiɖa gbe yi ke va yi me. Kwadwo Safo Akofana granted bail is still here. Sex scandal rocks Kasoa NDC. Chairman MP trade borrows over leaked tape. Sex scandal rocks Kasoa NDC. Chairman MP trade blows over leaked tape. Gold board tightens grip on gold trade with new rules for buyers. Ta mekpɔ Felix Naa Yɔkɔ Okunɔ yi ke nye Kasuatɔ ƒe sewɔtakpehame la kple Stephen Oforo Ofosu Adjare yi ke nye NDC tɔwo ƒe zimenɔla le Kasua nutoa me. Wobe kɔ dzɔ fi ma elabe gbɔdɔdɔ madzegadzi wɔna edzi yim le NDC me. Eya ta ekɔ ekɔ dzɔ zimenɔla ne Kasuatɔwo yiwo ke le NDC me kple woƒe member of parliament sewɔtakpehame yi la wo nɔnɔmetata ma le fi ma wobe ekɔ dzɔ ɖe wo dome. Wo nɔnɔewo gbɔ dɔm afi ma gblẽ ma gblɔm gbalẽ ɖe ma. Alright, Stika declares war on underage gambling. Stika declares war on underage gambling. Probe 300 million cedi Australia drug bust linked to Ghana, says Team Forger. Team Forger gbɔgblɔm be Wobe wolé agba ɖewo abe 300 million dollars worth of agba amatsivɔ ɖewo yi ke wotso Ghana kɔ yi Australia wova yi lé aƒe nya. Nu ke nu ke ɖe mɔ kpɔ me ka le megbe ne enu fitifiti wɔna ma hã ke Sticker, I'm not sure whether this gbɔgblɔm be mɛndeviwo ƒe tsatsadada vɔ tɔ te le Ghana. Alright, be Business and Financial Times. Business and Financial Times. Through the Looking Glass with Bright Emmanuel Segbefia. Through the Looking Glass with Bright Emmanuel Segbefia. That's an opinion piece right there. Bright Emmanuel Segbefia ŋlɔ nane da ɖe afi ma. No, mi va dzi miaxlẽ. Africans and must go but to where? Africans must go but to where? Gbalẽ biabia be edze be Afrikawo, Afrikatɔwo ne wodzo gake fi ka yim wole? Editor ya is so such a vague editor. All right, Stanchart holds inaugural digital asset summit in Accra. Stanchart holds in, inaugural digital access assets summit in Accra. Sees stablecoins transforming cross-border payments across Africa. Stanchart yi ke nye gadzraɖoƒe gã tɔwo dometɔ ɖeka le Ghana. Ede nu fia takpekpe wɔna ɖe tome le gɛ wobe woaƒo nu tso foni dzi ga wuliwuliwo ke wonye nuteƒewɔgawo yiwo ke wozãm le fia kɔ efe xem. Ale be mía kple su be ne ame ɖe le Ghana ta ƒlem le Nigeria, Togo, South Africa, Morocco fiafi to yewo foniwo dzi. Ta yewo ŋku de nya ma me elabe emɔɖaŋu yeye aɖewo va fia yi ke woate ŋu atsɔ akɔ nɔ asi tsam to foni dzi. Ga kpevi ga kple pepa ga léle ɖe asi manɔmee. Rising yields, firmer inflation, FX pressures test market optimism. Rising yields, firmer inflation, FX pressures test market optimism. Wobe fifia amewo ke tsɔ woƒe gawo kɔ de gbeta dukɔ gafifiwo me woƒe egawo wo dzim elabe gbeta gafifiwo dze ŋkpɔ ŋusẽ kpɔkpɔ ɖe míaƒe Ghana ga dzi. Ke enanam be enuwo ƒe asia dzim veveve ta ale yi ke amewo ka ɖe dukɔ ƒe ganyawo dzi hã egbugbɔ ŋku dem eme. Wodo ŋkpɔ Ghana do ŋkpɔ be ele eme pɛpɛpɛ be míaƒe dukɔ ƒe ganyawo kpɔ gbɔdzɔe nyateƒe hã elabe fifia there are firmer inflation, so that can lead to higher. Tariff hikes alone won't fix power sector inefficiencies. Gbalagblɔ nya ɖe be gadada ɖe edzo ƒe fe dzi kple kaɖi dzo ƒe fe dzi yi ke nye kaɖi ƒe fe kple etsi ƒe fe dzi mee kuxiwo yiwo ke le dɔwɔƒe yawo me ɖe ge ɖa o. Menye ma ɖeɖe ke o. Ne ŋɔ dzim be yeaxlẽ nava dzi. Access Bank sets course for earnings growth after record balance sheet expansion. Access Bank sets course for earnings growth after record balance sheet expansion. Access Bank tɔ ƒe dɔwɔƒe ƒe dɔmegãwo le fia gbɔnuglã kple tɔ ƒe amegãwo katã le fia gbɔgblɔm be Access Bank nuteƒe me le gbegbe yewo ganyawo viɖe hem vɛ ale gbegbe. Amewo katã do woƒe ga ɖe afi ma banka nuteƒe wɔm kple tɔ kple tɔwo le Business and Financial Times. Nye ga nya nye ga nyadranyi ta míaƒe ŋkpɔ manɔ te ɖe fia maxɔ dometsotso aɖe ale be mayi magbɔ ne meva míage ɖe aboƒo nyawo me. Gbalẽ hã mewu ŋu o, mewu ŋu koŋ o. Míawo katã wɔ hafi wɔna na wu. Tɔni magbe míakplɔ le ŋdi wɔna me megbɔna. Oh. No silence ever English dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary aka gake azɔ hafi yeƒe asi ke. No silence ever English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo. Enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, Lucilins eƒe English dictionary-a, enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi medzo ɖe aƒe o, ne edi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, Lucilins eƒe English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, àte a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen-a dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Lucilins eƒe English dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Lucilins eƒe English dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nive AJ Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle free shipping you can trust. WhatsApp us at plus 233 591 415 506. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number, 0246 256 300, 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote. Lẹ́kọ̀ọ́ ojú ẹ̀. Wọ́n bẹ́ẹ̀ Ibà ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Tata nye traumatradutɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu matu nu o. Menɔ atike ʋu. Wòglo. Da ɖe ne be agblɔ be fiva ɖeka yi ne le ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wò ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atike ʋu dɔ ekplɔ ɖo. Vavae, batakaliwo sugbɔ, yi ta mi gada dzesi kremwo ŋutɔŋutɔ o. Wole aƒe atikewoa, wusue lo, woe tɔ se ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒle ne zã ma Fever naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame nezĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzi vi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikeawo le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒulawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church-a tututu. Le xɔa, àkpɔ wo le Old Fashion le Axoe, ke le Ƒaƒoea, ge ɖe wo dzi le Agɔɖome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbeawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afã va de asi na fiẽ ga atɔ̃. Ke le Memliɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afã va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo ka na Vola le 0244 512 145 dzi. Vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center. Afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fifa lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuiɖe oa? Medi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke nedze ŋgɔ Aplawo, Victoria Park, afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua game, woakpɔ ƒuto me, wò ƒukawo me, eƒukame tututɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on! Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔ. That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. Once. Okay. One, two, you are live. You are live. You are live. That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. Míaƒe nukpɔlawo akpe na mi be mitsi Aƒenyigba TV ŋdi wɔna be anye wɔna yi ke míanɔ kpɔkpɔ ŋdi sia ŋdi. Tony Magbɔ enye míakplɔ me da akɔ na mi da akɔ na mi ke medo taflatse be mi menɔ nye ŋku sem le ɣeyiɣi ma yi ke va yi me o. Alright, ke mía azɔ ɖe ŋgɔ akpɔ nu kawoe nye nyadzɔdzɔ yiwo ka tsatsam le gbalẽ mamlɛawo ƒe tawo de hã. Ɖo ŋku dzi be egbea enye ŋkeke tɔxɛ aɖe. In fact, ŋkeke yawo me mí lea, enye bɔl ƒo ŋkeke ale gbegbe ta modzakaɖeɖe enye nane yi ke doa dzidzɔ na mí katã ta mí modzaka ɖeka eve alo aɖe ge na mi le wɔna me hafi awu míaƒe wɔna nu. Ke kpatakpata makpɔ nyadzɔdzɔ ma gbalẽ mamlɛawo yiwo ke me mekpɔ dzro ɖa dzro ɖa ke ne mewɔ vɔ o mía akpɔ nu kawoe dzɔ some of the trending moments, some of the trending images. We will do all that. Ta mawu nyadzɔdzɔ gbalẽwo me dzodzro. Megbe nye mexlẽ mefia be mexlẽ o. Wɔna wu nam gawo ta wonɔ to dzi. Alright, Metrolines, Metrolines. Review Disability Act. Review Disability Act 715 to better protect persons with disabilities Ano Dompreh. Nsawam Adoagyritɔwo ƒe sewɔtakpe hame nɔla eƒe nɔnɔmetata me le fi ma Frank Ano Dompreh gbɔgblɔm be miwo ɖɔɖɔɖo tso ese yi ke wotsɔ kpɔna ameŋuwɔewo alo wɔmitɔwo ƒe enyawo dzi le Ghana ale be woate ŋu akpe ɖe ame yiwo ke nye ameŋuwɔe alo ate a akpɔ woƒe dedienɔnɔ gbɔ nyuie awu. Ghana frustrates England in Boston, page 4. Ghana frustrates England in Boston. Ta agbalẽ ƒe akpa na dzi akpɔ be Ghana kple dziwo ɖu le Boston. Abo yi ke woƒo kple England ƒe nya egale fia wobe Ghana do kplamatse le England tɔ alekeleke gbegbe le Boston. Electricity tariffs up by 3.49%, water 0.85% from July 1. Eya gale fia. Kaɖi ƒe nyawo egale fia be kaɖi ƒe kple tsi ƒe fe dzi ʋee le dzime ke gbɔna ƒe ŋkeke gbãtɔ me. Kantanka family feud, I have never owned a gun. Adjosafo. Adjosafo nɔnɔmetata le fia be kpɔ. Magblɔ mo le be etu mele esi o, etu menɔ etu menɔ esi kpɔ hã. Ɖokoe ku ʋu kpoo yi ɖe ye fofo ƒe aƒeme, ye fofo ƒe aƒe yi ke wòtu na yewo katã. Yemele tu ɖe asi o, yemede tu kpɔ o. The Ghanaian Point, The Ghanaian Point. Goldboard introduces official gold pricing regime from July 1. PRC announces, I think we've done this already, that, that is that Goldboard ƒe nya le fia wobe tso ƒe dziŋgbara ƒe ŋkeke gbãtɔ ƒe efe alo gabu xege la ne sikakunyawo. Alright, míayi ɖe The Daily Statesman, The Daily Statesman, Daily Statesman. Bawumia presidency is coming, Afoko declares with bold three R's plan to rescue NPP. Bawumia presidency is coming, Afoko declares with bold three R's plan to rescue NPP. Afoko yi ke be woda akɔ na azudzimenɔla ne NPP gbɔgblɔm be Bawumia gbɔna kokoko abe míaƒe dukɔkplɔla ene. Enu woame etɔ̃ ɖo ɖi ne yewowɔea, yewodzia xɔ ge akplɔ bɔbɔe ɖe. Minority leader fumes over discriminatory NDC meet president meeting. Aƒenyo Makienga be takpekpe aɖe yi ke yi dzi etsɔ va yi. Dukɔkplɔla kple NDC tɔwo kple Sɔl takpehamewo nɔ takpekpe aɖe me. Numa esese vɛ na ya le gbegbe. Ema hã ganye enya Aƒenyo Makie gbɔgblɔ amewo be o Aƒenyo gba leke hã. NDC li, NPP li. Parti evewoe nye ya. Wobe minority leader. Womebe all people's leader o. Womebe all MPs leader o. Minority leader nye. Majority hã li. Ne majority yi takpekpe me, nuka wɔƒee mi yina afi ma? Leke nya ma ka mi? Government suspends all firearm licenses, introduces stricter controls. Charles Bissue rejects calls for case withdrawal, demands full trial. Charles Bissue rejects calls for case withdrawal, demands full trial. Charles Bissue ƒe nya le fia gbɔgblɔm be no ɖe asi le nya ɖe ŋuti, no ɖe asi le nya ŋuti gake Charles Bissue be melɔ̃ o. Bissue kple special prosecutor wɔme tata kpɔm le fia anyi wònye ata va yi dzi axlẽ fa. The News Center ne va yi dzi Daily Graphic o, Daily Statesman ko akpɔ ge. Ta mi zɔ ɖe The News Center dzi. The News Center. Interior Ministry suspends all private firearm licenses. Interior Ministry suspends all private firearm licenses. Floods kill 18, displaced 9,000 in Central Region. Etsi amewo ɖem le titina nutoa me eye mi kpɔ do ŋgɔ enye Western Region le dzeƒe nutoa me. Aka Ghana ƒe titina ŋutɔ me Central Region katã etsi amewo ɖem. Ame wuienyi kura ku le fi ma o ke ame akpe a sieke sɔŋ womekpɔ teƒe woamlɔ etsi ɖe o. Goldboard adopts LBMA pricing, introduce mandatory trading thresholds, booking rules. Gold Board adopts LBMA pricing, introduces mandatory trading thresholds, booking rules. All right, Goldboard ƒe nyawo le fia. The burden of proof and the presumption of innocence, lessons from London. The burden of proof and the presumption of innocence, lessons from London. Mekpɔ Samson Ladia Yenini yi ke nye senyala ke nye nyadzɔdzɔkakala le fia gbɔgblɔm be eya gblɔm be nugbo le ame aɖe, kpovitɔ le ame aɖe, edze be mi katã míasusui be mewɔ nu gbegblẽ ma o. Ne wokplɔe vɔ, mi katã míatsɔe be mewɔ gbegblẽ va se ɖe ke woɖo kpe edzi be ewɔe. Eƒe nya le fia ta nu ke míate srɔ̃ tso London hã. Meka dzi be eŋu ƒom tso party, party ƒe enya ŋuti. Alright, ta Samson be agaɖe atsa ɖeka va ɖo ne dzi News Center ava xlẽ. GRDA receives two locomotives, 20 freight wagons ahead of schedule. GRDA receives two locomotives, 20 freight wagons ahead of schedule. Wone eʋu wɔme eve kple nano GRDA ŋutɔ me dɔwɔƒe ke ma mi le asi ama ŋuti. Daily Guide. Daily Guide. Court grants Kwadwo Safo eight others 4.5 million bail. Court grants Kwadwo Safo eight others 4.5 million bail. Oh, wow. Safo, wotse wo, yewo nɔviwo, efɔ kple yewo nɔvi, enɔviwo katã yiwo ke wole kple bodyguards wo me ka le anyi wo wole kɔ yi ɖe Adenta Circuit Court tsɔ woƒe ame ame ɖeka 500,000 yewo tsɔ de megbe ɖe ame ɖeka 500,000. Tia be ne woɖe asi ŋu be nàyi aƒeme nànɔ court vam ne yeanɔ nya drɔ̃m le nya drɔ̃wo gbɔ ye meva va mɔ amewo ke de megbe na woa wo ega ma xɔ ge le wo si. Okay, I'm on the same page at all. Daily Guide. Nya kpɔ fia me di Daily Guide o ɖe. Daily Guide. Court grants Kwadwo Safo eight others 4.5 million Ghana cedi bail. Ta ame nyiwo katã ame ɖeka 500,000, ame ɖeka 500,000. Efia be ne wode megbe me wova tasi agbalẽ te be yewo yewo dze si o. Yewo dze si o. Ne woɖe asi ŋu na aƒeme. Ne yi aƒemea etrɔ gava wowu nya ŋuti me si ga yi dukɔ bubu aɖeke me abe Sedina Tamaklo kple Ken Ofori-Atta ene o. Eƒe nya gblɔm wole. All right. I don't know, but it's a mix-up. Daily Guide. Egba nye kuɖa. Is that not? 24th June. Daily Guide akpɔm la, menye Daily Guide ake ma o. Bawumia presidency coming, Afoko declares. Bullets, glass fragments lodged near my brain. Bullets, glass fragments lodged inside my brain. Adwoa Safo breaks silence. Adwoa Safo ƒo ŋutsɔ. Ke Adwoa Safo gbɔgblɔm be eɖu kple ahuhɔe gbagbãwo yiwo ke nye ʋu ƒe sefle ƒe glass wuzuwuzuiwo gbã ge ɖe tagome na Adwoa Safo ƒo ŋutsɔ. Electricity tariffs up by 3.49% and water by 0.5%. Gold introduced new pricing regime. All right, so that's what we have there. Miakpɔ, the Ghanaian publisher, the Ghanaian publisher, Ghanaian publisher, Ghanaian publisher. Gold Board unveils trading reforms. Ntim Fordjour calls for probe into 208 million drug linked to Ghana. Kwadwo Safo, eight others get $4.5 million bail. Enya yawo ke koe gale fia, migblɔ wo xoxo. Megbɔgblɔm be ne eva bail ame aɖe le court, edzi be yeagblɔ be yaya yi megbe dem na amea, edzi be yeagblɔ be ame ma masi o. E court va ge ʋu egbɔ nya ŋu nya ŋu. Gake ne ame ma va si la, ega xɔ ya le yixɔ ge la le ye si. Alo ye gblɔ be tso ga la kɔ da ɖi. Etso charge gravity of the offence, first degree felony, second degree felony. Enuwo li kpekpeme li na nya. So based on the gravity of the offence. Gake ne ga yi ŋugbea abe ame aɖe dzra anyigba vɔ anyigba menye tɔ fia anyigba dzra tɔ. Wota gblɔ ne tso ga kɔ da ɖi fa. Natso ga kɔ da ɖi. Fia be ne ame asia fine ɖo kɔ dziɖuɖua atso ga. So ga ma yome wole mefia be woxe fea o gake ema fia be wode megbe ŋu. Wonɔ dzam amewo va si dzɔ dziɖuɖua xɔ ga ma nu ya amewo si 4.5 million bail. All right. The custodian. The Custodian, Weija Gbawe MP's eye surgery initiative benefits second batch. Weija Gbawe MP's eye surgery initiative be benefits second batch. Ta ekpɔ mu le fia ko katã woɖo tsitsi. Weija Gbawe tɔwo ƒe sɔtakpe hame yi la tso wɔna ɖe de tom be woawɔ dɔ le ŋku ŋuti na amewo katã ŋku ƒo ɖem na ta akpɔ be ŋkunɔ alo ŋkumedɔlélawo, ŋkudzidɔlélawo, ŋku ŋku ame yiwo ke dɔléle kutsetsewo le ŋkutoƒui na wo. Woawo sɔe ma le fi ma. Ekpɔ katã wo katã le tsitsi yibɔ me. Akpe ne Weija Gbawe ƒe sɔtakpe hamenɔla. Daku Mensah proposes mining revenue sharing formula. Daku Mensah proposes mining revenue sharing formula. Daku Mensah, Mr. Kwabena Okyere Daku Mensah yi ke nye MP no takoradi ele fia ale be enane ɖo na kpɔsu be ne woku kpexɔ siwo le yewoƒe nutowo mea, ega yiwo ke nye ega yiwo ke dodogo tso mea, ne woamee leke wodze be woamea, nane ɖo na womegava lɔ kpexɔ siwo le míaƒe nutome kpakple yevu dukɔwo me atsɔ va wɔ kesinɔnu na wo ɖokuiwo o. Gake edze be míawo hã mía aɖu nu. Alright, Nsawam Adoagyiri constituents benefit from Annoh-Dompreh eye surgery project. Okay, Annoh-Dompreh hã ŋma me. Okay, that's a good one. Annoh-Dompreh, Dompreh hã eye surgery miawo ke yo ke mi ɖe kuku. Weija Gbawe MP's eye surgery initiative benefit second batch. Nsawam Adoagyiri constituents benefit from Annoh-Dompreh's eye surgery project. Ke kpotokpoto so hatɔ míase eye surgery na amewo ke ŋku glaucoma, cataract, ame aɖewo ne nua te ɖe wo ŋu womekpɔ mɔ o, woƒe adzɔge womekpɔ mɔ. Ame aɖewo ko nua ƒona ŋkutoƒe va kpɔ amewo tasi to ɖe ŋku dzi na wo kple tɔ woŋu tasi ɖe ŋku dzi na amewo le nuto eve yawo me ke eho míama mi le to dzi míakpɔ ke dzi ke vɔ fia hã. Alright, ŋutinfɔdzɔ ƒe nya ya ko wo gbevɔ matsi aɖe kɔ Australia gakpo wo ye ye wòdze be woakpɔ ne wote dzra amatsi ma dzɔgbevɔ̃etɔ va lé amatsia le Australia ta yewo ne de kpɔ me ka le megbe me. Alright, ema nya nyui aɖewo nye le ami la me. AG justifies DACF payments into MP's personal accounts. AG justifies DACF payments into MP's just, personal account. Hey. Nuka gblɔm amewo le fia? Attorney General gblɔm be ga yiwo ke nye District Assembly Common Fund ga yiwo ke woxe na MP-wo wotsɔ de woƒe personal accounts me edze. Dr. Yao Chirfor, the applicant, Dr. Dominic Ayine, Attorney General, Minister of Justice ƒe nya le fia. I don't get it o. AG justifies District Assembly Common Fund payments into MP's personal account. Oh, like serious? Is this guy serious? Over District Assembly Common Fund ga yi ke nye ga yi ke wokɔ tsɔna ne míaƒe assembly wo. Finance Ministry tsɔna ga ma ne míaƒe assembly wo tso Ministry of Local Government te wonɔ kɔ woƒe ɖututu dɔwo. Ega ma atɔ̃ le alɔfa ɖeka sia alɔfa ɖeka ma enye MP-awo tɔ. So 5% of funds allocated to the District Assembly Common Fund is given to the MP to work with and reported upon. That on 100 million whole municipality a ke 5 million anye Botosu nye central whole central member of parliament or bo tsɔ wo dɔe. Vɔ yewo na ga tsɔ ge no wotso gakɔ da ɖe MP ƒe account me. Ehe be aɖi le fun dzi ata ɖi le fun dzi. Attorney General be mekpɔ nya gblɔ tso me. Interesting. Very, very, very interesting. Nsawam Adoagyiri constituents benefit from Annoh-Dompreh eye surgery product. All right, so we are done with that one. Okay, Daily Graphic, just a quick one, Daily Graphic. Mi kpɔ Daily Graphic la le miniti atɔ̃ me megado ŋutsotso kpui aɖe xɔ gatrɔ va ale be mía akpɔ ɖeke míazɔ le azɔ. Daily Graphic. Stars take against, okay, Stars take giant step. Neutralizes England with masterclass display. Beautiful one there. Pate, oh no, no, tata le fia, pate, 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 pate. Blair Mary Grant. Mary Grant cooled. Medran could not work, could not move, you know what I mean? And Partey, Partey had been a frustration for that guy. So Stars take giant step, neutralizes England with masterclass display. Ba gbɔgblɔm be hɛn míwo ŋutɔ ƒe pa alo míwo ŋutɔ ƒe pa Thomas Partey va gege ɖe mewofe la manɔ bɔbɔe o Grant ko va ɖo ayasɔ ko ɖo. Yevu ma kpɔm le afi ma ayasɔsɔsɔ ko be Partey ava ɖo. All right, those are beautiful moments. Those are beautiful things we found over here. Míaƒe ŋkpɔla ƒe Enyigba TV ƒe ŋdiyɔna ƒe nyamedzodzro ƒe kpadzi nya. Yo míanɔ te ɖe fi ma míakpɔ nukawoe nye nɔnɔmetatawo yiwo ke tso míaƒe abo yi ke míƒo etsɔ va yi me. Eɖewo nye nɔnɔmetatawo still images. Ɖeka ma Daily Graphic zazãm that's one of the featured shots. Getty Images has picked. Ta no bɔl ƒom fifia photographer nɔ picture wo ɖem wokpɔna featured shots abe fia be la nɔnɔmetata yiwo ke wonya kpɔm wu amewo ŋu ƒom tso ŋuti. Egbɔ ne nyame ɖe picture vovo fia be tso ya na ya eyiwo ke nya kpɔm wu wotiana wo kɔ da ɖe front line, front pages. We want to see some of the featured shots. Kple some of the moments, some memorable moments, jubilant moment. Dzidzɔ yi ke amewo kpɔ, dzidzɔ yiwo ke yi dzi vovovovovo, dzama yi ke amewo si, awu ke amewo do, etsɔ nye ame nɔ yellow me, awu ke ne do, rep your jersey, awu ke ne do, egba hã awu ke ne do. Mi miava kpɔ numawo ƒe ɖewo ale be ne trɔ va miazɔ ɖe ŋgɔ be gadzi Tsolo TV akpɔ, Tony makpɔ ye nye miakpɔ. Yo! Black Stars ƒe edzi míate be dzi ma woɖu togbɔ be womexɔ ge o, womedɔ ge o hã, enye dzidzɔkpɔkpɔ ale gbegbe. Prison service, Ghanaviwo ke le yevuwo de teƒe vovovowo, dzidzɔkpɔkpɔ yi dzi ale gbegbe. Video li zã míkpɔkpɔ ge. Míaƒe dukɔkpɔla xoxoawo kpe ɖe ŋutɔ hã enɔ sukuviwo dome le TF hostel le Legon. Ye hã míkpɔ míkpɔ mɔ katã le Ʋenyigba TV ƒe ŋdi wɔna ya me. Sports menye sports pundit ya menye o gake ewɔna be eli ke medi be yease sports gɔme vie awu ta eli ke picture aɖewo hã le TV dzi mianɔ kpɔkpɔm ye mianɔ nu ƒom miakpɔ míyɔna na wo be high point images alo featured images. Ne woƒo bɔl vɔa picture aɖewo nenema wova tsina Getty images wotsina yawo me abe record time images. Wo katã wole mía gbɔ. Mílé wo katã kɔ ƒo ƒu. Woma dzedze le míaƒe TV dzi míkpɔkpɔ. Honorable Woezɔ va Ʋenyigba TV ƒe dzi wɔna. Oh. All right. All right, Joe. Ta akpe eh, ke eh, bɔl ya woƒo ɖe me kee nèkpɔ be wò nuteƒe bu le wo katã dome. Yes, so bɔl le ƒoƒo tsoa enye ne ne kpɔ ne ne single míaƒe defender ɖeka enye Jerome Opoku. Jerome Opoku ame kpɔ be edze agba fine. Because blocks geɖe enye crosses geɖe ava me la, eblock geɖe and leke wokɔ organize defense a, ele so solid. Ta nye for me ne wobe o ya na ta be England tɔ be player ma ke for man of the match ta be me deserve. Ya ŋutɔ wo interview la ebe me deserve because eto be no ebe player ɖe le Ghana team me ma e deserve. Because ɖe leke mi mi dze agbagba be míaƒe no blocks wɔ mi organize míaƒe defense. Ta woƒe crosses wɔ kple tɔwo metɔ le me va o because ekpɔ be England ya wole those crosses wɔ eye Harry Kane kple ta woanɔ woƒe ta zã kple akɔnɔ bɔlɔ head kple tɔa metɔ le vava o. It's because be míaƒe right backs wɔ la wo wodze agbagba wole no defend both the right back Sena ya le fi ma and then the left back ya tse le fi ma hafi míaƒe midfield defense center backs wɔ Jerome Opoku kple there's one other guy. Well, at least defense was well organized. Ta wodze agbagba be with the England woƒe squad ma have the stars in the team ma me ye woate ŋu cause ado kɔ at any point in time. Ya míaƒe team ya míate ŋu a make sure be míaƒo ʋe 90 minutes. Even chances ɖewo va kpatsa ɖe ne players wo clinical la, ne mi to age ma, ne mi do wo tsi Gake in all la, defense me kpɔ be wole very solid. I think we start with the Panama game. Mi can improve it against England. Ta nye me me kpɔ be with this nke he mi kɔ yie game me la, ate mi adi ŋutɔ because na defense is very important. Le game ɖe sia ɖe me la, defense ya la, ele very important. Because ne wo metɔ defense o la va to kɔ na wo. Ne le lose le defense o la va to kɔ na wo. Gake ne defense yi tɔ sẽa, then woate ŋu approach from there. Ekpɔ be anya ta those days ne Chelsea le bɔl ƒo la, wole gbɔgblɔ be o Chelsea wole defending so much. It's game plan. Enya be team ɖewo lia la, matɔ do be miaƒo bɔl na match ƒe pace. No. Etsɔna be leke England do be ƒo bɔl la, ametɔ le dodo gbe si be be match wɔ. Woaɖu mia dzi. Ta strategy enye be okay, wotse na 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 hold the ball, na defend more, low blocks wole vava, ne ɖeɖi le wo ŋutɔ le becoming nervous, wole becoming worried, wole becoming jittery la, at least ɛdɔwo va ko mi kɔ counter ɖe ko mi si na wo. And that is the game. Chelsea win against Barcelona in the UEFA Champions League. It's the same thing that happened. Barca ɛkɔ game ɖe sia ɖe. Gake the last one no team o va ko ya David no the Fernando Torres. O wo ko ya o ta ke ko le me. Ɛkɔ Chelsea du dzi. Ta menye be game eƒe nyakpɔnyakpɔ yɔ. At the end of the day, ageviye doa ya ya count na wo. Whether be o game nya kpɔ mi do mi ko. No, no matter. Ɖeka yi dzi ya wa bia. Ame ke yi dzi ya ya so leke ke wa wa dzi la ele kɔ. Ta míaƒe game ya la, even though even though wɔ abe leke mi attack game ene no gake the coach eƒe plan la was very good. Ta Adrese coach ebe ya mi nɔ worried vi ɖe be o. Esɔ 71, 70 days to World Cup ɖe. Be nu ka coach awɔ? Leke wòatɔ a manage player woe, wòase wo gɔme nyuie ɖe. Even me ka ime ƒo friendlies gbogbo tse wòakɔ a scrutinize, wòakɔ analyse míaƒe games wɔ ɖe. Leke wòkɔ ɖe wòagbe. Gake coach la is an experienced coach. Ewɔ dɔ le Real Madrid gbɔ, Manchester United, even Portugal, ekɔ yi World Cup. Ta coach experience li. Enya leke wòawɔ dɔ kple team. All right, beautiful. Ta mi picture ɖewo kpɔm le míawo TV dzi. Those are some of the high point moments. Medzi mabia leke ne kpɔ team worker. Team worker nɔ anyi alo ame aɖewo wonɔ ɖokuisi nua nanewo wɔm yi ke va gblẽ nu le mía ŋutia? Actually, me kpɔ be teamwork ya eli. Because leke wokɔ organize from defense up to midfield, even the attackers were alo strikers wɔ la ya tsɔ le megbe va le defending. We have the left midfielders wo kple tɔ wole vava, ame sia ame le ele supporting. Ame ɖewo, yeah, ame sia ame le supporting le woƒe role wo play. Ne wo play ne ame ɖe le teƒe ɖe tsɛ la, la cover so. So the team line is very solid. It's just that there's some chance for us here. Let me come convention like okay, me go eba to say footballer. So feel the ball man, eba that really ball man. Gake eƒe first touch la definite because etɔ touch ball le gbɔdɔ direct ball le bɔ vie. Ta kaka wòato ball la, keeper eva ɖo ta metɔ ka wo nane kɔ. Me for a good chance ma míatɔ akɔ convert. But aside that, ame sia ame la make sure they support him because the only thing the game ya me be wa win la is a team teamwork teamwork. No, the selfish alo le greedy la, at the end of the day, woƒe greediness la akɔ the whole team. That the team play was there. Teamwork a ɛnu anyi ame sia ame make sure they support from there one way or the other. Strikers wo aba defend, so kɔ especially defense wo aba defend. Ɛni mi yɛ kɔ the last one, o to na mi do ne mi Partey le ko le me no, there's one other guy. Ele ko le me ni hɛ ball ma last season ma. Ɛda ba ɛfa la, ɛgɛ me. So the team la, in fact, me le very impressed with the team. Like the MOE teacher and the England coach ɛkyɛ la, ɛnɔ surprise bɛ the ebi ke o ba Doku a, me no expect you. That no surprise. And some other commentaries were like, look at the defense play. The team ɛkyɛ baba teamwork was there. The defense was very solid. And open decision where we go go. At times, people show God ready the crowd going against me because Gbẹdọ how Akula against me. Well, football, at the end of the day, team Ejela only live to meet expectation. You see, this is the African kind of play. Physicality early, play the mentality is there to win la early. Play at least that is what we know for Africans. Whether we are so determined. Physicality early, museli. Tane bi a yi mi ala, na make sure that we do it. Maybe me used to your open came check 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 and how. Why do me a German defense team? And maybe I play go according to open pace. As of now, but I adjust to tɔwɛ. Nena exit potentially wa tɔwɔ. Ebe England tɔwo nɔ ƒom kpakpakpa. Ɛ ya tɔ kpakpakpa tɔ wo bɛ o lɛ ye bɛ have some kind of flow. Okay, abɛ sɛ ne do ɛkò bɔ maa mi bɛ gbà nɔ. No, ima kɔ meet wɔ sisan. That is the thing that sɔ mi atɔ. Ale- Eke ye ní afɛ sɛ ní afɛ musɛ a, eke mi master. Ya ŋuti dɔ. Emi bi master la, ní afɛ ní emi bi ayifa. Aha, gake ne mi srɔ̃ be o ne ṣe o ah o no. Ta ye na be mi katã menɔ defense ƒom tsoa. Ye na be o abe defense akpa gãtɔ wova le megbe wo gbagba dzem wo gadɔ kɔ na yɔ. Ne bi akpo bɔɔl le team la, wa se team leke wo ƒona bɔɔl. Emi ne tso le fi ma la, ɛfɔ wo tsɛ wo wo tsɛ wa wɔ SWOT analysis ne wo tsɛ woƒe team. Akplɔ be nu ka ye ya wɔ, leke ya wɔ akɔ and make sure that ya wɔ threat ti gbɔna ɖe ya turn into opportunity tɔwɛ. Ta strategy ema ta enya be England la, wo le attacking, all attacking, all attacking. Ta ne defense wɔ ɛdɛ sɛn within some few minutes first half wa kɔ kɔ mi. Ta ko nya dze gɔme ko la ya tsɔ dze attacking. Ta ko dze steady wo bɛ plan ko bɛ no. No le attacking la tsɔ ma tɔ attack do wɔ because wo le sharp kɔ wɛ. Wo have more players ya kɔ cause damage at any time. Ta the best thing ye no na defend. Ne defend kaka ke de de wo wo tɛli. Ke mi wotsɔ dze ʋu ɖɔ dzi. Because ne le o, ne mi le vava kaka amewo mele dodo, amewo mele dodo tse wòava nɔ frustrated. Ta ne le frustrated ko susɔ susɔ, ke ava wɔ mistake ɖɔ wa. Ta fi mi ɖe ya ne enya ke wa capitalize. Ena ta menɔ ele abe coach nɔ gbɔgblɔ na wo le team talk first half ɖe England team la wole wole nervous. Ta second half ɖe mi mi try to mi mi na wo more threat. Mi to kɔ ne mi mi game because kpɔ be wole wole getting nervous prior to the second first half. Because even at the point wo wowɔ hydration break the first hydration break around 25th 29th minute la wonɔ worried because at that time I'm like, ah, why I call him now? Meanwhile, I was expecting you have to come first 10 minutes, like you have to come. That is hydration break, you have to go shop. Like, oh man, so good, oh man, impressive. I can't get first half, I no. Game, eh, yeah. That whole day, you know, oh, yes. I'm not, I should attack more, attack more. I mean, I should go mentality already. That because of second half, la, camera no Jordan dzi ebe le ewɔ statement ebe ebe no nɔ headstrong. Ta wo gblɔ sese no nɔ headstrong la, ya commentator nɔ gbɔgblɔ ɖe o. Efia be la Ghana is coming back the same approach. Because Jordan kple ne wotɔ wo kpɔ, ya ya nɔ gblɔ ya gblɔ you should be headstrong, headstrong, headstrong. Ta commentator be o, no se ake Jordan gbɔgblɔ efia be Ghana is coming back with the same approach. So England should be prepared. So that is it. So ne ɛnu ma ne tɛ ju ɛni pɛrɛ wɔ make sure be wa wa master wa keep it going because ya ina bɛ bɛ to a kana o so how we change that is the approach. That for the team, at least it's been a while before many of the team ɛlɛ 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 getting strong alo ɛlɛ mɛ mɛ so vulnerable no, because in the qualifiers na mi kɔ ɛkɔ gidi and aside that, our keeper too did well. Even though bɛɛ o ba fa never expectation tɔ mɛ mɛ nɔ so encourage tɔ because if you go African nuclear but men are so exposed to some of these white strikers, whether Harry Kane, Victor Tala, quite worried. Gake for VAR, people say so, even the one from Saka. Saka, everything will come to copy last now. Then we release it. Look at the save. And the problem, the defense, the method, just the right back, center, no defense to keep a check in a row. That kind of defense command. Do this. I don't know what, do this, do this. Ta wa pẹ the camera yẹlẹ mi wọlé alẹ́ wọlé keep a check, make sure bẹ́lá defense wọlé organize and make sure bẹ́lá wọlé shape. Ta in all la teamwork la ɛnna very solid and I feel his performance has been over comment up. Kakala mi like impressed with it because so far Ghana play Morocco play Macro Egypt. They are going for points out. Ghana, Morocco play Egypt. Yes, they are going for points out because Morocco check for 4 points, Egypt for 3 points, and then Ghana check for 4 points. So far, maybe a That you have to Ghana kple Morocco koŋue ma nuteƒe le Africa. Yes, I feel like I feel like I game against Croatia. Maybe Croatia did not for 7 points. England check with la catch up for 7. Kake in a situation. Emi draw. Yeah, you draw la check still me are qualify. I don't let me lose. Let me lose tell the possibility that me are qualify because at the end of the day, FIFA can add eight best teams. And look at another me are qualify. Me are two teams especially like clean sheet. Me want the record. And you for 4 points. Yeah, at least I could assume that we lose against Croatia, me are qualify for the next round. That Croatia ƒe team game a enye next week a. No, I think it's this weekend. I mean, yeah, I think it's Sunday. Sunday. Okay. Ta ehiã be míaɖu dzi godo alo at least mi magaxɔ age aɖeke o. Yes, maybe maka ka ko na draw. Na ekele, ima yi be okay. Ne FIFA bi akɔ plan ne de eight teams wa. Na kyerɛ sɛ na ɔmo ga. Ɛni ni bi approach kyerɛ ni bi akɔ Croatia akɔ. Looking at what we did against England in Portugal. Neni ka neni ko mi de la Croatia la ní atọ́ mi ìṣàlọ́ ní àdúgbò. Looking at Croatia performance and the work we put in yesterday against England. Because England no be Croatia or Croatia. And the work Yeah, o ɖu Croatia dzi. Yes. Okay. That they don't put in the work. Emi wɔ Ɛtsɔtoba because Ɛtsɔla Stakes were very high. Yeah. Because most of the big teams were like, countries were like qualified. Like England, tell tell me, second game, yeah, qualified straight up. Yeah. Sa, I have to expectations were very high. God, no one, no, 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 because why, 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 Ghana, small team like Ghana, Yoruba was now, and all that. And then the party issue, Geneva moment. Yeah. Akobe check out and yesterday, you see, me no comment the woman, they are blacks ready. Me talk to them, me are blacks wa. Me have start very, you go one me one me me because me talk to them. Echo, ko be no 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 handshake, no one here. There's one black player, Spence. They have both black and leader. Meanwhile, all the white players were assist. That was the black. Le England ƒe nke nye ƒe problem. Now, maybe because of the particular issue or any other American team or the Canada, that at a point, you know, the England team allowed them to consider the large players party because of that issue. Kaka, at the end of the day, yes, maybe Yao the only shake, Yao no, black people. We are the machine. We are the power. Very stupid. Oh yeah, that player is very stupid. I will let black, maybe maybe slave, yeah, I can't man, who's slave, yeah, I let it yeah, fellow black, yeah, I see where I yeah, over white colleagues where I will be on after the game, how go a black player across the pocket. Across the You see the mentality. You are not having reparation any. And force, the force whether you look at you below. And then let no reparate, no make sure that because no reparate. Mion Tommy, Mion Tommy, Arokyo, Mian conflict Rokyo, the Mion the black is a black man's problem. Ema no fia me magbono be ne toko atolia la anyi ne amebo kona no vena toko atolia. Ke nyo ugbo jira ba dua ya le agbo me la America. Yeah, not that the black so I'm not say me very so make us say very it's an illegality against the blacks. How is it an illegality? You sold the seller, Efonye, Ameke Genovia. He committed a crime equally as the buyer. So probably that could be. Now motivate that force because there's something forcing you. Pressure then. Ta until me have me establish we are ma to go go I see am willing la ya to ejira mi I don't maybe pressure don am no ona pressure maybe yes ona pressure the buyer la and pressure at times at a maybe gun point or whatsoever threat to life that even and asile nukele so valuable na la and asile in at the end of the day wa go we to asile we left me up wewa we left me up. So these are things ima wholehearted alo ima to conclude Bella, yes, genuinely, wholeheartedly, no. There are times the respect pressure don't have for me, that player, maybe wasn't happy. Okay, yeah, the second half coach and enter throughout the game, and then maybe the star player. You are messing up. Now, everyone call a new seven, but that is the only player, and we'll see how it goes. Right, I'll go for a short break. Let me just go for a short break, okay? I'll go for a short break and I'll be right back, okay? Magbona. Yo akpe na míaƒe nukpɔlawo. Eh, dzidzɔ koe dzim, dzidzɔ koe dzim, dzama kple tɔ. Nyigba ya kpɔna ʋe ne kpɔ leke dze Ghana prisons tɔwo si dzama. Eh, nusu ka ɖe afi nye lɔlɔ. Efia be atsɔ ye. Eh, eh, wotɔ kpɔ me background kpɔ ma. Yeah, it's so beautiful. It's so beautiful. Wokɔ yia, eka ɖe dzi be USA nia. Oh. Enye enye dzidzɔkpɔkpɔ me le, ami kpɔm me le, egblɔm me le. Ah, okay. That's beautiful. That's beautiful. Yeah, All right, eta edzi mía dzɔm, edzi mía dzɔm míaƒe ŋkpɔlɔ. Messages wo vavam zã, comments wo vavam zã. Honorable Nyarero gali be agblɔ kpi ɖe tso sports kpa ya ŋua. Oh, enyea wodze agbagba. All I'll say be wodze agbagba coach from the management committee kple tɔwoa. Wodze agbagba. And then noko me nɔ gbɔgblɔ be o yes abe under NDC government a luck ɖe nɔna míaƒe team o. Efo nye fi ka ne gakɔ nya yina. Luck ɖe nɔna míaƒe team o. And so this time around, mele sure be leke mi wɔ 2010 he mi do 2010 míaka dze lo míaɖo semi final. That luck a mele sure be hele NDC party ŋua government ŋua akplɔ Black Star tse. And then míaƒe sports minister tse dze agbagba. The organization la kpɔ be this time around mele enya gbegblẽ ɖeke se, rumour ɖeke se this time around about the organization kple emawo. Akpɔ be ɖe sia ɖe la ele going on smoothly and mele sure be ya na be players wo tse wole ready to commit themselves be yewoa adze agbagba ne dukɔwo ta. Míada akpe na wo pete be yawoe le dɔ dzi. And then Croatia tse la, mía mía make sure míaɖu wo dzi alo mía draw ne mía progress to the next stage. Yo, akpe, akpe. Yo, míaƒe ŋkɔ la, eh, ele ke mdzɔ me ƒo, ye ma le gbe ƒo gasheke abe aleke míewɔnɛ ɖaa ene. Ke game su be míaga ade ŋu dunya ɖeka eve aɖewo me. Eye edzi míadzɔ mi sports wɔm kaka eye míade ŋu dunya ɖeka eve aɖewo me hafi míanɔ ŋgɔgbe akpɔm. Message siwo vavam zã gaka with respect to sports ƒe nya, I think all right, Emmanuel Kusɔgbɔ ɖo message na be good morning brother Tony. Thanks to God that the Black Star and the Black Star for their great work and play. Long live the Ghana Black Star. I'm Emmanuel Kusogbo from Way. All right, thank you for your message. Message you have no message I related to the topic of now. And you afi wɔna na wum so gɔmesese ma nenɔ mía si ke ya ta nanɔ to dzi hafi wɔna na wum. Ɖo ŋku dzi hã be fifia ne míwɔ míaƒe wɔnawo kokokoa, mítsona wo kpotoekpotoe kɔ dana ɖe YouTube kple Facebook kple Facebook especially TikTok. Ame aɖewo be yewo me ɖewo yewo mevo yewo mava kpɔ nua katã alo yewo kpɔm kple kɔ ame aɖe va yɔ yewo yɔ TV ƒe nyae ta mi nɔ tsom ko menɔ message wo kpɔm tsa mi gbagba dze ale gbegbe mi dze gɔme tsoe ke va yi ta ne yeƒe nyigba TV a nuyiwo katã yi dzi yi dzi kpotui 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 ta honorable ƒe nuƒo wogavava ge wuliwuliwuli gake mi yɔ mi mi le nye be ne kpɔ mi nenema ke wo hã dze agbagba na nɔ ŋka natsoe nama na amewo na lo ka ke dzi ne miakpɔ la kɔ da ɖe wo status le WhatsApp dzi kple tɔkɔ anɔ kakam anɔ kakam. Mege ka ɖeke de go. Maybe dziŋɔ ma de ƒe ɖeka megbea ƒe nyigba TV anɔ fi sia fi. Ta nenemae mi abia tso mia si be mianɔ kpekpem ɖe mía ŋuti mia anɔ wɔ mee ma. Yo ke míage ɖe enyawo me. Paperwo li zã gake nyemete ŋu wɔ dɔ tso wo katã ŋu o. Mikpɔ Africa Today ɖa, Africa Today quickly. Africa Today. Over NDPC Director General underscores WASH as key to Ghana's health and economic resilience. All right, Zoomlion begins nationwide fumigation in Accra. Meet the new TCDA CEO, Dr. Andy Osei Okra, who has brought unprecedented transformation to the authority. Backlash mounts over fresh falsehood by the Fourth Estate, despite inconsistencies with Mohammed's committee findings. I'm still the best man for the job. Amenfi West MP chairman appeals to delegates for to appeals to delegates for retention, and Sanitation crisis looming in Accra. Over severe lack of landfill sites, many residents have res resorted to digging holes to bury their waste. Oh, wow. Africa Today, enyawo le fia alo gake your topics are difficult o. Okay, honorable. Wobe Zoomlion tɔwo wodze atike wuwu ɖe Ghana katã wodze gɔme tso ege. Menya leke wowu me, menya helicopter tsɔ wu me o. Gake ye ma ke eh, wobe dɔmega yeye ne TCDA na be tema TCDA nye ka? I think is it Tema Development Corporation? Okay, TCDA or something like that. TDC. Eh, woƒe amegã. Eh. Ke wobe eh, gbeɖuɖɔ gbeɖuɖɔ ƒe nya eva zu kuxi le eh, ege. Etsi amewo ɖe Western Region, Central Region and Greater Accra. Ke mi le afia fia wobe fia ɖe ke wotsɔna gbeɖuɖɔ ƒe ƒua gbeɖo landfill site le Accra wotui. Ta eh, amewo ƒe bɔlawo wodo ɖe woƒe bɔlawo ƒe kpɔkpɔm ɖe eme. Nuyawo katã nye kuxiwo le ege nyia. Honorable. Yes. Tso ɖeka ɖe. Yo akpe nye ma ƒo nu tso sanitation issue ŋu because abe menye Accra ɖeka ko yɔ. Even in míaƒe Eho le fi, Eho municipality le fia, enye serious big issue ke le. And at a point, me mezɔ azɔli ɖe eyome ayi ɖe municipal assembly kpetɔ abia be o leke nye sanitation issues wɔ le Eho gbɔ me because amewo ƒe bɔla ele woƒe aƒeme tsi. Ne mi le tɔtɔ be ya tse ne va zu Eho tse ne va zu Accra, Kumasi kple tɔwo be amewo anɔ woƒe bɔla kɔkɔ ɖe gutter me. Ne tsi le dzadza woakɔe nɔ kɔkɔ ɖe gutter me eye ava cause flooding kple tɔwo ya ƒe míadze afɔ ɖea. Sanitation company ame nene le ho. Fia ko be Zoomlion. Amewo apack woƒe trash ɖe bags wo me, sacks wo me ka woanɔ fi ma for so many weeks. Eɖewo anu be one month Zoomlion ava. Eme gblɔ be okay etsi le dzadza, mi pack enuawo kɔ da ɖe anyi. Ne etsi etsi he dza heva lɔ nu ma ɖe dɔléle ke wòkɔ ɖe mi nya. So why? Nu ka dzɔ be ima tɔ ima ʋu space miana ame ke tɔwo he have the capacity be yewoawɔ dɔa awɔ dɔ. Gake ne mi kɔe da ame ɖeka dzi be nenɔ Zoomlion be nenɔ because we have the equipment or infrastructure. Ya ime open gbogbo alo even na amewo show interest eye government mele ready be ya support wa. This is what will happen. Amewo le edo ku le ɖi. Etsi le dzadza. Amewo kɔ wokɔe kɔ de tsi me. Wokɔe dzoe. Eho le fie le dzi yi. Amewo ƒe trash on the platform ke me la. Amewo le complaining. Trash wo le about 4 weeks, 3 weeks woma va le o. And it seems the assembly alo emi le kɔ le wa o. So for me, me me di be the environmental officers wa. Edzi be no dze no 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 dze dɔ wa nyuie ɖe. Because those days, yes, me have thank God swear in the villages they come around alo wa a, a check the area kpɔ be how clean the place is kple ne mele nu ke o la wa fine wɛ. Now amewo le woƒe amewo le enuawo trash wɔ a bag fine le sanitation company wɔ dzɔ be ɖewo no va pick wo mele vava o. So what are they doing? Amegbetɔwo le wo supervise ɖe nu ka wɔ wole? Ne xe ame ɖe va report na wo be o eƒe trash 2 weeks ke sanitation company meva o ɖe meva kɔ ho report ɖe afɔ ka wo ɖe tso. Enu na be supervision ɖe ele very poor. Ta wa sign contract kple amewo be ne wova nɔ be bɔla kɔ alo trash kɔ every 2 weeks wo ma va o. Woanɔ anyi kaka in a month woava kɔe ɖeka susɔe ekuku ɖeɖe kaka ƒe woava. Yet we have supervisors, authorities wobubla anyi le kpɔ you complain they don't do anything about it. Ehe havoc ke edzɔ la ko míanu be o amewo kɔ ƒe waste woƒe ɖe gutter me e block drainage eta la etsi mele tsatsa o then nu va lɔe. No, let's stop that. Ne xe mi gblɔ be ne xe wona wo dɔ ɖe be na wɔ ɖe make sure you give out your best be amewo wa deliver. Gake ne xe mi ƒete mi le amewo amewo ƒe ego massage mi le wɔ nu ke mi le excuse fine na ne report oh it's because they are overwhelmed, it's because tractor me lost you, it's because enu ke me lost you. When you report statement ya wa se ke they they are overwhelmed woƒe nu siwo me sugbɔ then why do you give them the license? Alo leke ta kɔ edɔ na wo he nya be wo ma tɔ wa dɔ. Ne xe meli o xe kpɔ be yawe koe ɖe what are you doing to support them? At least at the end of the day ne he flood ɖe dzɔ like what happened in the Cape Coast wobe ame ame 18 woku because of that. Enu yawo geɖe dzɔna ɖe. Flood amewo kɔ woƒe trash wo eva block drainage tanukɔ agba wogba ge ɖe amewo ƒe aƒe me awu ame. These are things that are preventable. Preventable gake as we are, me always me le míaƒe responsibilities wo kple duties wo avoid. At the end of the day, no dzɔ la, mía set up committee and put blame and do whatsoever. Ke mi míaka factory reset. The same issue aka dzɔ. Hafi míaka nɔ ku ɖo dzi be committee ma mi set ɖi eke nye ƒe dɔa. But must we sit down? And he will call dɔ na be na wɔ de. Make sure you do it because for me the sanitation issue la, ele concerning to me because for me at least enye ƒe area eɖɔ etsi adza amewo ƒe trash wo le fi ma akpɔ be tsi ava nɔ eɖɔwo lɔ kura tse kɔ dzo anɔ veve le area me cholera kple dɔ bubuwoe ma i as oga well at least the whole municipality is happening edze be the MC and whoever that is supposed to make sure be the municipality ele clean ah we should do that or mi tɔ amewo no nɔ enuwo da ɖe gutter ma before we sit up before miaba be miaba nɔ amegbetɔwo da ɖe gutter me arrest am so what do you expect them to do hey trans o park no da ɖe anyi amewo mele vava va le call o complain you are not doing anything about it yakɔ da ɖe gutter me ɖe what do you expect them to do mi nya be it is not nice it is not ideal it is not appropriate be woakɔe kɔ da ɖe gutter me gake the stench wòle ya tse na le aƒea ma ele very very unbearable that some of them woava force be ne wonɔ nu ya o so enye me pray be the authorities whoever that is supervising these companies let's sit up and make sure the work is done emi esi gbɔ this flood issues wɔ ya la anɔ dzi yi it's just unfortunate be ame ɖewo wotsrɔ̃ ba gbe because be nu yawo he anɔ avoidable alo enu yawo he mía ŋutɔ ŋutete li be míana be madzɔ ke wòava dzɔ he awu ame ame eight na noko ebe fu vie gake mele sure be edze be government la ne set in quickly because be amewo le anyigba ku anɔ woƒe nu siwo ɖi ɖe anyigba anɔ nu siwo ɖi ɖe tome la how long wole anyigba ku anɔ woƒe bɔlawo ɖi for how long fi ka wova le kuku gbe si be ne ku fie eɖia etsɔ ma ka ku fi ma ka dzo teƒe bubu ava ku so if the area ame sia ame bi anɔ anyigba ku ɖi leke Accra tsa no so it's better we sit up and address this issue head on kɔ be miatɔ be disaster ne dzɔ enuwo no yi dzi outbreak wɔ kplitɔ no yi dzi hafi miava nɔ root cause dzi meanwhile the time ele is now be mia address issue ya. Akpe. Yo, míaƒe ŋkpɔla, míayi ɖe Daily Searchlight. Daily Searchlight, nanewo le fi ya. Adwoa Safo break silence on Kwabenya shooting as medical tests reveal bullet fragments near her brain amid intensifying Kristo Safo succession crisis. Adwoa Safo break silence. Adwoa Safo ƒom etsɔ eƒom bebli ale be ebe kɔndzi dɔkitawo wokpɔe ƒe susu me wokpɔe dze dzesi be eɖu efia be tukpe gbagbã wluiwluiwlui ege ɖe eƒe susu me. Woɖe nya to ewɔ masɔmasɔ aɖe gatsi kokoko le Kristo Safo ha me. Ke Israel Kwadwo Safo Akofena, eight others granted bail over Kwabenya shooting. Etsɔ ma kea woyi ɖe Adenta court ko court ɖe gbe be no tso ga 500,000 cedis each woakɔ de megbe ne ame yiwo ke wobuna za be wonye nugbegblẽwɔlawo alo nye tudalawo. Ale be woɖe asi wo ŋuti gake ga yi ke wotsɔtsɔ megbe dem na wo nye 4.5 million Ghana cedis nɔ. Efia be ne wosi dzo alo womegatrɔ be court oa, ame yiwo ke de megbe na wo edze be wotu fe ma ne dziɖuɖu. Ta enya yawoe fia va wɔ nublanui nam be a medical test revealed bullet fragments near her brain amid intensifying Kristo Asafo succession. And it has not too good. Ke ne mi dzo kpo tso afi ma kɔ yi ɖe Metro Lens a me nya ma pem ke kple nya ɖe ke Metro Lens. Kpe mi ka nyadzɔdzɔ fia we in a polarized independent media space. Me sia me nyadzɔdzɔ kaka la sia nyadzɔdzɔ kaka la eŋume kum. Na ame ŋƒoma nyiwo nata tsɔtso ma the editor has discretion. Abe nye me nɔ ɖe fia be morning show host a I have discretion. Edze ma nyi gblɔ ge ma ma ta tsi elabe ne nya va dzɔ enye yɔgɔ la gba ma ɖo nya. Ta editors will pick different angles and me ko Metro Lens angle you could pick that. Kantanka family feud, I have never owned a gun. Adwoa Safo. So I want us to come. Enya tɔe ma. Etukpui alo tu eɖu ege ɖe nye susu me. Ke I have never owned a gun. Nye ŋutɔ kura tu kura mele asi o. Fia be tsɔ ma ebe safobo etu mele esi o. Ɖeko yina afi ma kpoo ye me tso tu ɖe asi o. Eye Adwoa Safo ƒe ŋku ya megatso ma megakɔ pen kple The Daily Gist. Mega The Daily Gist hã tsɔ ge. Daily Gist ƒe akpa ɖe gblɔ be Adwoa Safo undergoes two surgeries after Christo Safo shooting. So the problem now is that GBC alo GTV mega mía control ni fia o. Menye PNDC secretary of press axlẽ nu yi ke gblɔ ge nala fia be axlẽ wònye nya ɖeka to ŋu oa? Ao, it's in a polarized ta ne wòƒo nu 30 minutes hã, wò hã akpa yi ne be yeatsɔ ye matsɔ ta Daily Gist hã gbɔgblɔm be Adwoa Safo undergoes two surgeries. Ebe wowɔ dɔ nɛ zi eve xoxo. Adwoa Safo undergoes two surgeries after Christo Safo shooting. That's a serious. Honorable. Yes, ta I think be ŋtsɔ mi ƒo nu tso nya ya ŋu. Be nya ya me meda ame dzi o. Mele very encouraging o. Egba tɔ dzi me míagblɔ. Surgery, two surgery. Se wobe so far wowɔ surgery ame ame eve. Gake meɖewo Gake meɖewo katã fifia ko mi le sese be wobe woa fly to. Ah, wobe dzo kura. Ah, wobe ke wobe woa fly to abroad eye ava wɔ ava wɔ surgery nɛ. Menya be the the flying kple the surgery la is state sponsored o. Ya ko menya ya o. State sponsored aleke? Ah, be private maybe private jet tɔ ya va kɔe. Ya ko me be ne menya ya o because. Honorable, mi nya ŋutɔ tɔ gblɔm ko private jet tsɔ fika. No, so so. Ame jet dɔ. Menye air ambulance leke yɔnɛ air ambulance. Air ambulance. So I think at the end of at the end of Ibrahim Mahama ƒe air ambulance. Maybe abe ya kpɔe ɖa. At the end of the day, NPP tɔ tsɔ le benefit ne he Ibrahim noko menya be ka ekui o. Ne Ibrahim Mahama tɔ ekuia ke mi. Air ambulance ɖeka ko le mía si Ghana. Ke mi NPP tɔ tsɔ le benefit alo wole nuɔ zã gake wole complain. So the good thing nye be egbɔ be ŋtsɔ mi mi nɔ nya ɖe gblɔ fi mi be o. Leke wokɔ le etuɔ ɖe le wokɔ le license. Le wokɔ le training ewɔ na amewoe. Wo check na amewo ƒe mental status hafi akɔ tuɔ na woa. Because eɖewo ne mental status menyoa, aɖe fu. Ŋtsɔ eh, last time me meɖo eh, me ɖe da da Dave area me ame ɖo kandu ɖe. Ya abe there's this man eh, eh, return from US US. Ya eʋu ɖe nɔ overtaking wɔ. Ko ya be no, this is not bad. This is very bad. Anything like US, somebody will just shoot you just anyhow. If I had a gun, I would have given it to him. Eble ɖokui lɔ. No, gun le fia, Ghana le fia. Efi menye Ghana o, maybe efi mi ya watɔ wele. So, ame ya least provocation. Amewo megade me mo la efi mi míaƒe ŋkɔ la mi ma nɔ TV dzi na nɔ miable mu. Edze abe etu dada le fi sia fia. America tɔ da tu vɔ ne yi ne de tɔ amewo yi ge ɖe eme alo on the spot call eh woata on the spot police ata on the spot ta ne mi nya gblɔ ma teƒe abe Colorado ne xɔ 16 years a you have gun right 16 years ata le tu ɖe asi vɔ ne dea ne kpovitɔwo fa ne le du dzi na xɔ ɖo da ɖe ma ke. Eye sure enyo abe de wa da we gake enyo nye be de the mental status ye le very important eya ta me nya ma gblɔ mental status la ele very important be ame ke ɖe least provocation ɖe akɔ tu be ada at the end of the day ekɔ tu ɖe ge ɖe school me like what happened some time back in Africa be Kenya man ɖe ge ɖe school me ya ɖevi toddler wɔe na ba ame seven ewuɛ fifia ke le court yi wova ne life no ke assume be ewu ame seven ya wo da ya ɖeka wu ewue seven lives ta the best ye be de ame ƒe mental status a edze be mi check gbã hafi mi kɔ tuo kɔ nɛ ke abe ne hea mi the least thing ko ele very provoke ato dziku la atɔ ŋkɔ nu bi ada ke mi efia be ne tu le si ya la least provocation ko e release ta ame ya ho license yi kple ame ma yes for now edze be no make sure be esia ne wa dɔ mi investigate ne hea ame ɖe he wɔ nu he eda fu le miaƒe se dzia edze be se ne kplɔe ke mi de a serve as deterrent to others eya ta mi le gbɔgblɔ be the influx of some ammunitions wo le dukɔ me some of them registered and unregistered ɖi ele fu ɖe it's because be miaƒe borders wa wole wole porous ta amewo akɔ etu ma ko akɔ ge ɖe dukɔ me akɔ ba nɔ nu gbegblẽ wɔ the least thing ko like what is happening in Bawku ŋtsɔ news ya me mi se recently be wo attack convoy fi ka wokpɔ tu ma le ammunition sesesese wɛ so what are we doing ya na ta be the interior minister be ban on licensing of guns wɔ eƒe ame ketɔ si wòlea edze be no conduct. eh, woƒe nu ka check woƒe Yeah, mental mi status. kpɔ informer ɖa ele fi It's ma. very The informer, the informer be government cracks down on gun ownership, firearm holders to undergo psychiatric and drug tests. Ele TV dzi the informer ƒe nya ma gblɔm wole. Government cracks down on gun ownership. Fifia wo be etu sia tu yi ke le ame aɖe sia etso tsɔ yi ke va yi va zu ŋdia yi ke me mi le heyina ezu illegal. Etu le asiwò, gbalẽvi le asiwò mele asiwò, it's illegal. Edze be nàtrɔ va aku susu me nɔ akpɔ be susu me dɔléle aɖe ƒo ɖem nɔ alo ele amatsi vɔ̃ ɖe dzia hafi ne wòhiã be nàgale tu ma ɖe asia, ali ɖe asi. Ema ma ne be xɔ tua kura le asiwò. Oh yes. Yes, it can be Oh yes. confiscated. Oh, oh yes. Oh, wa Ne dzogbeawo dzia, ekpɔ dzogbedzi fia ɖe va tɔgbia ƒe gbɔ le fia le te zã yi ke mi ɖu eƒe yi ke va yi me ta medze xɔlɔ̃ kple eƒe blafo alo asafowo dometɔ ɖeka. Abe wova wotuku dem le kpoyi kpoyi ɖe yame. Vice president hã nɔ fi ma I should think. Vice president ya, yeah, vice president. Menye last year ke last 2 years. And ale wòtɔ dam, ale wòtɔ dam if you like vice president ka mele comfortable. Comfortable. And national security kple nɔ fi ma gake ne kpɔ dzogbedzi ale ko kpaɖiatɔ ne kplɔ zɔzɔ ma eƒe bodyguard gblɔ na be batakari do wɔme woe. Efia be la efia enya akpoxɔnu nɛ hã. Ta ne kpɔ ama ma le golodzo eƒe batakari ɖeka ɖeka ʋu wɔme wo wòdo ne nye amegã nye ame triakɔ le dzogbɔ dzia batakari neni yi ke ne doa efia ga. Ta ne kpaɖia nɔ afifia le tsatsam ŋuti aleke blɔblɔblɔblɔ yɔ fɔkpa le kɔkɔ lɔlɔbɔ va lé klo nɛ. Wònye fia gã aɖe tso Tamale. Ta nye hã menɔ nu me kum nye nye medzra ma srɔ̃ abe wo hã va nya gblɔ ma na na fia be srɔ̃ nane. Yo ɖo ŋua wo ta batakaria li wodo ne small small la small le kaka gãtɔ be abe kɔa robe ne which is protection. Ta etukpuiwo le wo si wo dada ɖe yame be ah míawo mi va ho eye miawo mi aleke vɔ mi ame aɖeke mele tɔgbia ƒe de sepa dze xɔ nye tɔgbia ƒe de ƒe asrafowo wole asrafowo me aka ɖewo le tu ɖe asia nanewo ko wole ɖe asia aɖigbagbe tɔ ɖe ko ɖe asi vɔ me mo me mo de me me katã de ma me me naneke me ɖiɖi o ekpe cabbage tu aɖewo ko le ɖe asi ta nɔ se wole vovo kura honorable. Yeah, so ta ya mi gblɔ edze be mi ka gbɔ mi ka check amewo ƒe status because amewo drag the listing ko aɖe tu ada la cause public a destroy amewo ƒe agbe la it's not the best. Ŋtsɔ mi mi se somewhere western region be efia ɖe alo tsiami ɖe wonɔ fia wòkɔ tu ɖe asi menya leke wɔ tuɔ ya da nu koe ya ku in the process. So ame ma ɖe le kɔkɔ kpɔ tuɔ ke le nu ke wɔ kaka short gap le nu ke so minister ƒe nya ya wògblɔ ɖe it's a good call. Edze be no nu ka gbɔ check ame sia ame ƒe status, the mental status, the drug test kple emawo no check even your temperament. Edze no check yes state mental status kple temperament kple tɔwɛ no check o pete because after checking the mental status no me check ame ƒe temperament enya be ame ke ya edona dziku kabakaba kple tɔwoa maybe ne le mental ma tɔ get temperament nu ke o gake maybe check ame ƒe temperament because ame edo dziku kaba nu ke dze ŋkɔ awɔe vɔ ko akaba akaba fa ava nɔ anɔ nu kpɔ mi wɔ nu ko bia wɔ kpata ma kɔ ewɔe ko egblẽ egblẽ nu ta for me it's a good call gake so the NPR nu ko ma ma míada akpe ne Mawu be o Mawu ene second chance ekeep eƒe agbe because enu ye dzɔa atɔ lose eƒe life easily gake a Mawu ka ne second chance I'm really sure that this opportunity he Mawu nea maybe míazẽ for the good of Mawu ne second chance. Meɖe oh yes, because ekpɔ be toɔ ho da kaka gake ho le agbe la efia be Mawu keep ya ya ne this opportunity to ta edze be nenɔ grateful no ko mía wish speedy recovery. Ke And míagblɔ be ebe ye mele tu etu mele si ya o. be I was thinking be na highlight ebe etu mele si o ye mede tu kpɔ. Evɔ nya dzɔ ame aɖewo be okay wobe yeƒe bodyguards o dze tɔ dada ame aɖewo be ye dze se ne nya dzɔ le kakɔ. Ya na ta enye he nya dzɔ ɖe enye statement ke he me se kple ya me kpɔ le osibɔ ho nye wobe leaders of wobe church wo kple tɔwa like wobe he nuwo le dzia ya egbɔna ya ɖe me ta akpɔ be nɔ eɖokui force be age ɖe me ta enɔ force be age ɖe me ta ya wonɔ warning ya wona wole warning shot na. So from there la warning shot ya ba yi ɖe 45 degrees zɔn. Ta nuko nye me se in any part of the report be ɖe eƒe bodyguard wo le eme ya woe dze toɔ dagba ao because even the Kristo asafo ƒe statement ma wo issue la first one la wo me gblɔ be eƒe bodyguard o wo no gblɔ be eƒe forceful entrance and they have the right to maintain uh, peace and order and security because yewo kpɔ be nu ma he wɔ le be agba nu ke ne age ɖe eme la menyo ta wo me gblɔ be eƒe bodyguard naneke o so definitely ne xe no nya be enu ɖe adzɔ si gbe la ne maybe ava nɔ worse because ne bodyguard wo le esi ya ame ma wo le tu da da mele mele sure be there is no way ya ŋutɔ ƒe bodyguard woanɔ tu da ɖe eƒe ʋu me ta kpɔ be ne xe bodyguard wo le esi ya ame ma wo le da la ya tsɔ wa retaliate because direct eke no be no wi ta definitely ya tsɔ wa shoot ɖe ame ma wo dome enua kpɔ be amewo aku ena ta be statement wo be bodyguard nye me doubt bodyguard la be bodyguard eke me kpɔ la mele me yɔ ne bodyguard le me la anɔ more fatal because yes wòle da Gake straight into the gake car. ne le me be etsoe ƒe ʋu ke ye ʋu me ƒom tso ʋua tsɔtsɔ kɔ lo eh, agboa o. Vɔa ne le me be tsoe ƒe ʋu kɔ agboa lɔ ma ke hã e trigger in a way ah, that's sufficient eh, for security to retaliate. Yes. Ma ma gɔme se me because ne ko ʋu gake okay retaliation ame dze be wònɔ too Yes. edze be wobe co-measurate in law be edze be wòa measure Yes. co-measurate. Yes. So maybe etua dada was ne do ke Eke de target ne o de no ta o ne de ta ye alo No, eke awa fɛ o de direct o de no wua mi. eh, because ne ame ɖe ko ʋu o gate lɔ ma ne enyia kafra anyi menye security expert gake ne me me de tua o ta gake me la gba Yes. enya gɔme se mi Yes. ade ŋgɔgbe ta ya ade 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 ke na nya be hey gake still ne gabe aga yi dzia Yeah. because at the end of the day ne nya nua lɔm kɔa it's it's a criminal offence already it's two things alo ma zikpui na lɔe adzɔ asafoa mia menye flight mia menye flight risk Eh, oh, tɔ fofo ba ƒe eh. ma zikpui na lɔe Yeah. but another thing ye be ke ne o lɔe he lɔ me ɖe Uh-huh. because there were guards on duty. Yeah. But I gonna say, Yes. there were guards on duty. Menye be menye be amewo ɖo le teƒe far away o. These are people in on duty. So what Yes. about that? Yeah. Ne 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 o zikpui ne lɔe vɔ ye ne va lɔ ma ɖe ɖe because ne gate lɔ ma what's that supposed to mean? So ya na ta Adzɔ ta asafo. ta ho no target na edze be ya mie gblɔ be o ke no data ya no data ya ma tɔ gage ɖe me gake be mianɔ back nuke target la fia mi fo ba mie le megbea ta mi le back target be ne yewo wua mie so for me I think be ɛ esie ne kplɔ wɔe esie ne kplɔ wɔe ne mi le sure be wo ma kaba wɔe just because if uh, amewo wa woanɔ intentional be okay ne yewo wua mea esie ne deal with them ne mese bɔ no wui. No Because wui. ne nya ya ne nya ya do nye ta ya o da basabasa da ta ya me na kata ne kura menye nya ɖe o. because It will not be anything. so but onya be efe ʋu ya alo onya be ya ya le nu o ta you see so for me government a alo ese a ne kplɔe ne kplɔ ame ke o dze be be eh, ese ese me ɖe mɔ be wa discharge arm eh, just in the public without any uh, authorization. No, gake Well, wɔna to o ke gather ne o heart. nye be amea de tua ɖo vɔ̃ be amea ʋua kuma ne gba agboa eye na tu da ge what about that? Ame ƒe life dey is it threatening ah ame bia no ame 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 ke ze bia no me threat o ƒe life. Ɛsɛ nye question Ebia agɔma. ge ɖe nua me. Ame kpɔ ame Ete le ko vɔvɔ̃ be ƒo ko ɖe- ƒo be míaƒe eve va ti gate lɔ. Mía nyi míaƒe ɖe gbɔna nye ʋu o ta ne ma gbo do ŋgɔ ne ma gbo ye. Al- eh, Ɛsɛ question no agɔma. eme kɔ lo Eh. question ya eme kɔ gake at least ne he o me di be a- ame ƒe teƒe wo le na be there was one police ono police officer ono gblɔ be eɖewo no le arɔba ɖewo chase ya ne ne se le be yewoa wu wo ta ɖewo wa da woƒe afɔ ta ne wo da woƒe afɔ la wo weak wɔe ne weak la kemi woatɔ pick wɔe kemi woaka na wɔe more intelligent ta ɖewo la ɖe target nye be o amewo ƒe afɔ kple mawo matɔ si dzo. Eɖo kura do na de anyigba gbã ekea me ne de anyigba ne de kea me kɔ edze edze be na amea na dze anyi. Yeah. Ɛhɛn you see ada anyigba go ko ɛ ɛ edu ka le te ko edze anyi So eke me kɔ ƒo be dzo hã. at a point wa da wɔ la fia be wotse ele exchange Yeah. ele firearms ya Yeah. ke ya la no da wɔ la wa wu gake ne mi esi gbɔ ya la then at least ta kɔ be this family issue edze be government should if there's any way government asɛ ah come in ah make sure be wodi ameɛ kaba and whatever will hold wɔ da na wo kene ko ame sia ame se koa ɛvɔ because Questions. what is happening la ele ɛ eva ele miaƒe ŋutifafa ele fu ɖe Ele fu ɖe. ele fu ɖe edze be no setting quickly no di ameɛ will kele no kele. Then that is it. Esinam do message am good morning to you, Tony. I like your costume these days. But Azoka boys have guns. Who registered those guns? Esinam. Now, Azoka boys will figure Joshua Azoka boys. Ah, me me si ɖeke ya. All right, good morning to you, Togbiga and Asbe. So then, how can there be a security? Note a security without a registered gun to protect and to bring down and to bring down other people when they open fire is not security. Okay, so I'm not getting that. Do security company so kata o o security mo garden two mo don security companies. Is that is it all guns, including guns of private security companies? Yes, so now Ekito, even with the private security companies, they should come back for mental test. All right. Because the one issue now. Okay, at no, give me interior minister de gbefia, do fia be tusha tu, fia be tuaro le go go security, o kata. Tusha tu Kenya le kwa. E kemenya nye police be soldier, be custom, be immigration, be prison so kwa. Am ka tusha oton, o ke jiro do ko ke na trace soldier o, povito police, de jisrafo, de ji ajoga hola customs, be prisons. Yeah. Okay, national security and you on the secret service. You were secret service. Or the journalist. Yeah, sure. The secret service journalists or like journalists do the camera rush. But they are secret service. Yes. Only. Journalist for so many years. Yeah. He's a dangerous guy. Yeah, sure. Sure. All right, so okay. Good morning to you, Tony. This is Johnny. It's rampant. Most of these private security agencies will guns. The interior minister should take a serious look at these developments and extend it to private individuals. I think that's what he has done, unless you are saying something that I do not understand. All right, more comments coming in. Good morning to you, Tony. Please, what about the uniforms that private security companies wear? Some dress like soldiers or even police. Okay, I'm not aware of that, but security company have a police wear na. Manya uniform ya dobe mi ha, ejebe ba manya na register for a private security company under the Ministry of Interior. Yes. I will dobe mi ala. What define them? Awi W1 so soldier trainer trainer W1 mo ka trainer school yo cadet So those are some of the comments we are having here. Good morning to you, Mary. Mary, do message number. You are doing a great work for Mother Ghana. All right, thank you for that. Oh wow, Doctor Adam Sebefia, wow, you are doing a great job for the nation. Keep it up. All right, thank you, Doc, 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 Doc. Beautiful, Doc. Be, Doc Be Yai, Bagwajembe Yazo, Aflaga Cholane. No, no, Nyapa Deputy National Chairman. All right, thank you for your message. Man, dog, I no message you can too much with that. All right, so I appreciate that one. And good morning to you, Tony. You are doing a great job, and we really like what you are doing. Okay, Brother Tony, we beg our listening president of the Republic of Ghana that he should do something about electricity bill and water bill. Emmanuel Kusogbo, A second appeal to the president. I want to tell Donald Trump that he must do everything he can to send Ken Ofori-Atta back to Ghana to give account to us. All right, those are comments. There's a Majibe Miazorango Agapo Nyajojo the Kavaro Yoke O wogale míaƒe ɖoɖo dzi egbea be mía agblɔ 0242 ame ɖe be nɔmba ka zãm wole 0242 670 773 enye nɔmba yi ke zãm míle 0242 670 773. Ok NPP tɔ yiwo ke le parliament wobe ega yi ke dziɖuƒedɔwɔƒe yi ke kpɔna míaƒe akaɖinyawo gbɔ da ɖe ekaɖinyawo dzia yewo mexɔe de eme o. Kaba ŋutɔ yewo dziɖuɖu ne ɖiɖi enuwo ƒe asi. Edzo tsitsim, edzo akɔli dɔm, eza me ne yewo mi sugbɔ ɖe ka dzia, eka ɖeko gbɔdzɔna, enana be míaƒe fridgewo tsina, TV-wo ƒe ŋku nanɔ anyia kple etɔwo. Kaɖiwo nadɔ kɔ nɛ ʋuu asi, eŋuwo kaɖi ɖeka nasi, ɖeka natsi. Kpatemetɔ le tsitsi, xɔgametɔ le tsitsi elabea mi sugbɔ edua me mía sumɔ. Ŋkaɖuƒe ke dada dam wole ɖe kaɖinyawo dzi hã ta yewo melɔlɔ go, yewo melɔlɔ go. We no go gree, we no go gree. Aluta continua. The minority of parliament has strongly opposed the Public Utilities Regulatory Commission proposed tariff adjustments. This follows an upward review of the electricity and water tariffs announced by the PURC on Monday, June 22, to customers, and they are set to start paying higher prices by the 1st of July. Honorable. Yeah, so akpe. NPP tɔ be mi didi ŋu ƒe asitse menye ŋugbe ma mi do na yewo me o. Do nɔ fia Braido, edzesi Braido ɖi, constituency secretary na NPP be eye me ŋku wɔ be NPP ŋutsu ma ɖeko va ɖe do globo cathedral globo kple tɔ yi me. Wobe yewo me nyo ta woɖe yewo ɖa ta ya ye ye dzi ɖoɖi. Ghana tɔ ŋutɔ aɖe ne wodro ʋɔnua be ŋugbe ya mi do na yewo nye nye ya ne dzoa tsitsim hafi wo dadam ɖe edzi ne vivim nɔ wo ŋutɔ ƒe nya ye megale eme o. Yo, akpe. Eh, madze gɔme ɖeko mada akpe ne Gridco kple eh, ECG be o. Enye ƒe area ma, eh, issue ya enɔ enɔ consistently enye be míaƒe minɔ low current have every evening from 4 p.m. kaka ŋku ya ke. Ta ne le TV kpɔ every 5 minutes ko TV etsi anɔ sisi. Gake for the past 2 months a, wo resolve issue. 2 months gbegbe. Na be leke be enɔ dzɔdzɔ from 2024 election period ɖeka ka va ɖo last last year ba ge ɖe ƒe keme around February. Ta he assurance va tso míaƒe energy minister gbɔ be o yewo le cables kple nu siwo ɖo ɖi be electricity issues wɔ woanɔ more stabilized in the Volta region kple tɔwoa. Mi xɔe de me and mele sure be the difference ye mele kpɔkpɔ fifia, improvement ke he le fifia is because of the investment ma wo wowɔ akɔ de me ya na ta be wòle dzi si be. Míaƒe minister gblɔ be yes, most of míaƒe transformers wɔ kple míaƒe ekawo geɖewoa wogbɔdzɔ and then investment over the period la mele me o. Efia be investment over the 8 years under the NPP la to the power sector, power generation sector la meli o. Ɖeko wole le enua eke wova tua wole manage ne teƒe ɖe vu woagbugbɔ able agbugbɔ atre ya ko wole wɔ kaka be ne yewo ne yewo ne yewo ne flu vi ɖe instead of be miaɖo li nua womedi be ne yewɔ financial commitment ma ne yewo ɖo li o. But then míaƒete mi attest be le Ghana blibo fifia imeka le dumsɔ dumsɔ se abe leke wònɔ sporadic beginning of this year ya me ke be o yi ƒe ɖum light eɖum pete ewɔ alea ne ne gauge online la amewo meka le nu mawo express gbɔ efia be minister ewɔ dɔ enu ka hiã be alo nu kae dze be alo nu kae ana be wòayi sigbe efia be míatse mi le míaƒe electricity bills wo xe ta maybe there is revenue coming in hafi ne government check support la woawɔ and definitely even though be increment míaƒete mi ma me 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 menye nu ke he do dzidzɔ na mi o because míaƒete medi be o míanɔ efe xe o míaƒete mi nya be o at least enu ke anɔ ga ɖe le ga ɖe le míaƒe kotoku me ya la medi o ma ma gblɔ be okay enye nu nyui be o mi le dada ɖe dzi o gake at the end of the day service delivery ɖe mi le kpɔa ne he service delivery le he light ele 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 dzi nɔ be wotso akɔ wɔ woƒe business akpɔ ga ɖea and then o hiã be o woa increase by 2 cedis alo 3 cedis eye wòana be light anɔ anyia for me. Yes, me feel be mele bad o. Gake the only thing he wòanɔ bad nye be yes, míanɔ gama xe evɔ light ma tɔ ɖe edzi oa, ya nye concern. Gake what is happening now under the NDC government, mekpɔ be light la fifi lae ema ƒo nua for over 2, 3 months now, there is improvement. Even in whole township fifia ke kura meka le kpɔ le ko nɔ tsitsi basabasa le ho gbɔ me. Meka le possible. Efia be government a ele dɔ nyui ɖe wa ya na ta be power ele dzi. You see, míaƒe government a egblɔ be yi ma va ɖe ava face situation ɖe anu be ma solve o. Edi be mía solve ya na ta from 2010 we have this power issues kpetɔ a NDC government mekɔ power, mekɔ pastors o be no va do gbe ɖa ɖe transformer wo ta o, mekɔ pastors o be no va do gbe ɖa ɖe Akosombo Dam kpetɔwo ta o. E e e face mi kɔ power nukewo power plant wo kɔ va dukɔ me be míaƒe power generation a wa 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 kɔ mo dzi. And since that time mekpɔ investment geɖe from mía nɔviwo NPP tɔ fifia kea wodzo le power womewɔ nuɔ o noko patch nuɔ ne effort va patch na be leke megblɔe do ŋgɔ fifia ke míaƒe government va be yeawɔe. Ta for me, edzo edzo ƒe nyawo ya la ele more stabilized. Mele sure be ne bia ame geɖe online be ne wokɔ woƒe nukewo via la, they will tell you be yewoƒe area la, yes, there is an improvement kpletɔwoe. Efia be nane le dzi yim and the government has to use money, invest money be míaƒe power sector alo míaƒe generation capacity la ayi dzi, which mekpɔ be o enye nu nyui. Gake yes, ne he teƒe ɖewo tse li he amewo mele light wɔ nu ke possible alo ka le issue ya wo experience ya wòhiã be no da ɖe dzia, yes, wa complain ya. Gake at the end of the day, if it is for the good be o government a solve this issue be míaƒe power anɔ yi nyuie ɖe, etsi etsi anɔ flowing through míaƒe taps wɔ nyuie ɖea, then for us, we are all for it. It's just that be a minority a wole wɔ as if be this is the first time ya PURC, even though menye government a PURC ya ŋutɔ have every look at wo adjust na woƒe rate looking at what is happening in the market kpletɔa. PURC ya ŋutɔ wɔ na woƒe dɔ ta ne he wonye public utility regulatory nu yɛ company ya ŋutɔ wole price adjust. The only thing be okay, government are coming be okay, yes, enu ke mi be you are working, but government la age ɖe me ah okay, a subsidize na mi kpletɔa, fine, because public utility a ya wole woƒe nu ya wɔ menye egbe o ta magblɔ be directly la government le wa. The only thing nye be o if there is a need alo government have means be ya ge ɖe me be wa mia wa subsidize ne Ghana tɔ wa, fine, government ele wa ƒo ɖe wa the fuel situation price edze be ne dzi, government came in be o okay, wa subsidize àwọn awɔ dɔ tso. Yes, ta mele me sure be ne government kpɔ be okay, ya ge ɖe me a solve issue ya la, government age ɖe me and if there is a way wa subsidize la, wa subsidize ne Ghana tɔwoe. Gake for me, at the end of the day, let me hear quality of service na be leke wòle dzi yi improvement ele vava, then maybe probably justified. It's just that be ame yawo ƒe le nu ƒo NPP tɔwoa under the administration mi kpɔ increment wo le nu yawo me so many times oyina dzi ne gblɔ wo be o ehe mi approve e-levy ko la, e-levy ana be ɛ ɛ ɛ ga ɛ enu yawo womaka nɔ dada ɖe dzi o, e-levy ava solve situation ya, e-levy ava solve eya, gake e-levy mewɔ ema ɖeke o. So for me, even though be yes, mese Ghana tɔwo ƒe concern me wa woanɔ quite worried about the situation and amewo ƒe concern nye be o e power mele tɔtɔ ɖe dzi o ya be ne yewo ka xe hã, for me, looking at efi keme la, there's improvement ime ka le dzo tsi kpatakpata la ime ka le possible ene ho hiã be utility companies wo hiã increment ya at this time be waka provide more quality service ah, maybe then it is right. Because if the government have the means la, my edge, but okay, the NDC government being a listening government who have the interest of Ghanaians at heart, yeah, the government have the means, but they are subsidized, they are get them fine. Government aton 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 get them and make sure but he want okay Ghana to. But aside that, me me there's improvement in me power supply alo leke míaƒe edzokaɖi wole wole dzi alo leke wolea mekpɔ be improvement va ya nye very ele veve ɖe. Yata question ni me dzima bia bia wogbe no ɖiɖi no ɖiɖi wo melɔlɔ ko no ɖiɖi da ɖe PURC ne ɖiɖia. O ya gblɔ mele be ema yes P PRC a yawo ya wo kple utility regulatory companies wo wɔna dɔ. Ta mi nya be every nu ke la wo wo adjust na to meet the demands of the market looking at what is happening in the market ya determine na the percentage wo zãna akɔ awɔ nu ya. Ta yes wokɔ wotɔ vɛ ta ne he government he have the means he means ele he government ava be o okay whatever ECG alo Ghana Water Company be no na yewo be yewoa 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 continue anɔ quality service deliver ne Ghana tɔwoa government be o ega li yeage ɖe eme ava ava support la fine maybe ECG tɔwo be o no increase because yewo di be ne yewo expand nanewoe alo ne yewo wɔ nane so they need this money la at least ne xe woxɔe ya wowɔ dɔ be edzokaɖi e e e womele light tsi na mi o la fine at the end of the day ne government be ya ge ɖe eme be o whatever he PRC be ne yeawɔ this time la ya increase alo government a negotiate kpli woe be o no postpone la fine that is if government has the means gake magblɔ be government neva neva xɔ loan neva borrow just to eh, be yeakɔ akɔ wɔ nu ke na mi oa no I think that that is not the best way to go. Ta for me no be no didi ya yes ame sia ame ne he ne yi nuƒleƒe kura he woyɔ asie na wa woabia ɖe dzi at least ne wobia ɖe dzi ya government be o ega okay means li yeate ŋu a support Ghana tɔwa nabe leke wòle wɔa bi aka wɔe eƒe government ya eƒe tagbɔ mesẽ o ta since eh, eh, at the eh, beginning of this administration la eƒe government la e exhibit that empathy e exhibit ewɔ nuwo xe fia be la Ghanatɔwo be dedienyenye la ele veviɖe nɛ. Ta mele sure be ne eke tse fifia kea, ma ma manye enu sesẽ nɛ o ne xe means li alo ega li be government akɔ support a, fine awɔe. Ta woƒe call ya la, yes, ele in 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 order. Gake ne míhiã quality service a, maybe efia be edze be mí pay. Gake ne government be ya come in financial muscles alo means lia, fine, ema tse is welcome. Yo, míaƒe nukpɔlɔ, eh, míaƒe comments aɖewo wole mía gbɔ and eh, medzi be mía akpɔ wo ɖa. You see, me mí gbagba tsi agbagba dzem le Ʋenyigba TV be míanye leading uh, broadcaster. It's not be we are already leading. Menye because competition aɖeke mele ʋɔ fia in TV o. Yeah, sure. But ne be leading fia be ɖe míanɔ up to standard. Eh, up to world class standard, world class programming. Ta agba mi gbagba dzem be message yiwo ɖom mi le ɖa ɖe leke míata trɔ si ŋuti míakpɔ le míaƒe TV wo dzi hã. So let's go quickly. Message aɖe ma tso John Kuma gbɔ ebe Charlie, this light bill is already killing us. Edze míawo TV wo dzi alo dze ge. How can PURC increase tariffs when salaries are still the same? The minority is right to reject it. We need reduction, not addition. ECG should fix the dumsor first before talking about hikes. John Kuma, ero message madam. Ele mi on TV oji. Next message to Togbe announce gbɔ. Ebe PURC. A message ọkpọ ma. Okay. PURC must be serious. Every quarter they come up with new tariffs, but service delivery is poor. Prepaid is finishing like pure water. I support the minority on this one. Government should look at operational waste of ECG and NEDCo instead of burdening ordinary Ghanaians. Amewo nye nya paa lo. Oh yes. Tɔgbi Anas be ɖe, kpɔ, menye gbe sia gbe every dziŋu sia tɔ̃ sia dziŋu tɔ ko mi dada ɖe ga dzi. Mi mi prepaid alo yewo ƒle nua kɔ. Fifia kura ame si ka ɖo alo ka ɖe ko míeŋku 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 zikpɔzikpɔ o. Ko be vɔ. Menye ka ɖe o galo dɔ nuɖuɖu megano gbegblẽ fridge me na mi fie miabia mi no fe xe ma. Ye ŋu mi mekpɔ ta ne nya ya o. Megblɔ be ŋtsɔ hafi na ke tsɔa etsi do le power house paa dzi dzɔ mi. Wome ku tsi ku tsi kaka ku tsi ɖe eh, takeaway packs wo katã me. Eko dzidzɔ ma gbe me tsia ko ko vuvɔ va nɔ nyɔ around 2 to 3 am ake wo ma heat tsi. Eko me ko kettle da ɖe on. Ko tsi da ɖe me ʋu shhh. Kaka ko ɖi kpa. Ko ewɔ na be ɖe ɖo heat. Ta me ko nua kɔ ɖe tɔkpoa me. Tɔkpo me ne kettle ma nya yɔ me kui kɔ ɖe me. Etsi ya nya yɔ kɔa nye megadena asi o because yi nema ko me measurement akɔe ma. Enye etsi le ƒe ma ko tsi ɖe ŋuti ko ohoho etsi fafa. Eva be yi tso. Eya be power me. Ya wo me wo me wo me check kpɔ be wo le ke ne no ne no fefie ɖi. Ekui ɖe ŋu. Ayi gblɔm le no be ɖe. Kettle ma ɖe ne me ku tsi ma kɔ ɖe tɔkpo ma me. Ye etsi fafa me ku tsi fafa ye o yɔ koa. Enye enya xoxo. I mean ne kettle zam for some time anya be kettle ya kɔ ɖe nya me tsia yɔ koa ele okay. Not though etsia ɖeko wɔ ɖeko wɔ yɔyɔ hafi me ku fafa kɔ ɖe edzi. Nofia be tsi le kettle wò tse ŋua. Awola enye oh honorable mi ga wo politics kple nya o lo. Nofia be tsi atɔ nɔ kettle wò tse ŋu li. Eŋua gbɔgblɔ be kettle ya me zã ne power me si o ɖe etsia me heat na o. Nenema ke microwave hã le ma. Ne nye microwave ne wòko nu le fridge me kɔ da ɖe ma, wòtrɔ to me ƒu kakakaka kɔa kese kpi. Ke wòsusu gbɔ no be ɖe enuɖua ewɔ mi ke ba. O nama ƒom la. Ŋgbɔ la ɖe. Ne ko nuɖuɖu de microwave me, ne kaɖi mesui o, nuɖuɖua ko trɔna to me ƒo kakakaka ma aɖi kpi. Ne ekɔe da, ne ekɔe kɔ ɖe agba mea, wòfana miamiamia. So, me meɖe kuku, nyɔnuwo kura miakɔ se mesia nya leke miɔ le. Fault le ŋu. Fault le ŋu. Politics wo ne ƒe nya. Fault vi ɖe va. Miaƒe ŋkpɔlɔ me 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 zu melɔ ɖe nya dzi la mi o. Anas, mi trɔ miaxlẽ Anas ƒe ŋuti. PRC must be serious. It means government must be serious. Every quarter, they come up with new tariffs, but service delivery is poor. Prepaid is finishing like pure water. I support the minority on this one. Government should look at operational waste at ECG and NEDCO instead of burdening ordinary Ghanaians. Beautiful message right there. Okay. Mama Doris, the message now. Everybody, how do you increase tariffs when businesses are already laying off workers? Hey! The cost of power is too high for SMEs. The minority is doing the right thing by rejecting this. Let ECG reduce system losses before touching our pockets. Mama Doris. Hey! See, see message. Ona, ona nye. Ona nye. Obe yo de MPP toji. Yo me, nka, obe dɔwɔlawo woƒe dɔwɔ gbegblẽm elabe dɔwɔƒe viviviwo womete ŋu xe fe ne woƒe dɔwɔlawo. Ye ko míame gabe ŋka be yewoagada ɖe ŋka dzi ta nya ma gblɔm ma minority tɔwo la le teƒe. Reduce or face fire. Honorable, respond to the comments quickly. Yeah, yeah, the comments are happening. Yeah, yeah. Nobody is enjoying this. Yes, so yes. Nobody is enjoying what happening. Instead of 24-hour economy. Yeah, blame le be da da ɖe nu dzi ya ɖi. Ɖobo da ɖe nane dzi ya la, ame sia ame, yes, ma vivi nɛ o because enya be o ega ka le dodo le eƒe kotoku megbe. Yes, mi gblɔ over the period be ECG tse la waste wo le fi ma. Ehe mi feel be edze be no no dze agba le ŋu. At least amewo ƒe bills wo le womeva womexɔ amewo le wole so much debt. Wome womele bill le xɔ yet still power ka le yi na woe. Eɖo amewo wɔ illegal connections wo ta the wastage as ECG la mi gblɔ be sugbɔ. Na esugbɔ even though be esugbɔ wometɔ le dɔ wɔe lo wɔa wobe yewoƒe system tse la is under stress ta edze be ne yewɔ dɔ ɖe yewoƒe tse system ŋu even though be they are making attempts be ne yewo reduce the the wastage gake edze be yewoƒe system ŋue tse la ya tsɔ le wole wole fu kpe ta edze be ne yewɔ nu ke. Na Agrico ya le nu ke supply ya Agrico tse be o this is what I'm doing idi be ne I can increase enu ya na mi ta ehia increment. Ya be ao okay ma nɛ o. Now ECG tɔ tsɔ be okay this is the situation ya ƒe yewoa distribute power la. Listen to Ghanaians. Nya ka gbɔ mi le fia hã? Wobe amewo legal connection wɔm amegãwo si okre ku mante ƒe younger brother. Remy mante gblɔ ame tso ya me xena light bill. Ebe eh esi gbogbo le miaƒe aƒe ma. Ebe tso avu alo le woƒe aƒe me ɖe. He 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 ta esi tsitɔ ɖo ko no va ko kɔ na bill la da tɔ papa ko dzona. Ebe a ke womegbɔna light tso gblɔ be a leke me ɖe gege aƒe ma fia tso le kaɖia. Nye ya medze ma gbe TV dzo gake megblɔe ne nase ne nase ese nya me gblɔ. Avua ɖo le aƒe me na yewo ta esi dzitɔwo no va ɖo kpɔkpɔ na bill la da ne tɔpa. Ta wɔ for the past in fact in so so many years ah wome bill xe me and leke wɔ ke atso ka nɔ ezu problem. Ya ya na ta be ɖe mi be as part of the And area ma katã nye heavy residential gatɔwo sɔŋ ta no esi dzitɔwo afi ma they feel so small. You understand what I mean? Yes, so that is why So comment aɖe gblɔ be ewɔ be Anase gblɔ nya be they embed operational efficiencies and stop increasing prices. No, so ema ele lo. No, that is fine. Na fifia ke edze be ECG no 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 wɔ ya mi gblɔ be yes edze be woƒe operational issues wɔ kple ma wɔ ɖi edze nu wɔ dɔ ne wo. And you see over the period a mi le gblɔ menye gbɔ for about 10 years mi le gblɔ be wastage le ECG amewo mele woƒe dɔ wa operational issues wo le le ECG gake still enu ma ka le ame ɖe at a point wogblɔ be ame sia ame azã prepaid ta ne he aƒe ma me ne he no wogblɔ be every household no zã prepaid a ne dzɔ tsi wa ya va ƒle awa nu ba vu le va ƒe me wa wa alo wa nɔ anyi. So at least some of these things edze be no look at it at a point miaƒe government egblɔ be o government nu ke agencies dɔ la no fees prepaid kple tɔwɛ. So when it is done he dzɔ tsi la you go and buy. Ta is something edze be one of the edze mi enforce eya nyuie ɖe so that ame ɖeke ma feel be o ya yeƒe amegã yi nyo le residential area efɔ yawo le dzuɔ tse zã wu lo. Ah, yawo le AC dzuɔ sɔnga. Yawo le dzuɔ zã wu. Central AC. Central AC eya do na tso ya me. Yeah. Eye sɔn zã mo le. Yeah. Ebe leke nɔ va tso ka ɖi na. Yes, ele zã and yawo le zã they are not paying. Kemi am susu yɔ ɖe so edze be Yɔ ne ne ko tɔkpo ɖe tsi ɖe ya me koko va tui no wo kɔ wo eɖu for 400 cedi wo va tui no because wo le fiase me you are easily accessible no va ma fa vo be hu hu ko ko dzo na Eh, ɖe so edze be no check ECG ne Tsale eŋuwo dzi le Ghana lo. ECG ne gbɔ mapping no nyuie ɖe no make no gbɔ mapping no nyuie ɖe no make sure that place every house, especially those residential areas wey dey no da the prepaid dzi because pe yawo le power consume tse fine vi ɖe those eketɔ wa be oyo le residential estates tse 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 wɔn may have prepaid wa yawo ta at least to reduce some of the wastage edze be no target some of these people because at the end of the day ne ntse be nye business owner ya efia be I will have to add up anɔ power kple tɔ ƒlea maybe ntse I will not do it because yes a add ga le nye ƒe kotoku me so ntse I will be worried alo ntse ma raise concern. But the thing is the government should, if there's any way government I intervene within the whole level, within the means be wòatɔ a intervene be at least a subsidize be Ghana tɔ wa wa kpɔ nu kevi ɖa fine. Gake at the end of the day, yes, minority, yes, woatɔ wɔ ƒe comment ya it's just that be o ne me le gbɔgblɔ be okay, wo may have the right to do, yes, they have the right to do it, but mekpɔ be it's quite double standard in a way because at your time you didn't even listen ne sia ɖe wobe ECG. Eta wo so mo no. Ɛtrɔ fifia ke ya mi ya wo ɖe bla so for now Eh, miaɖu míaƒe sɛm. Míaƒe government ele wa ewɔ dɔ ba yi míkpɔ leke fuel price wova leke wɔ míkpɔ leke wòna subsidies ɖewo kple tɔwoe so enye nu ke míaƒe government ya ele wawa and mele sure be eya tse ehe mi raise concern alo mi le nu ƒo tso ŋu and the government means ele the government awɔ dɔ tso ŋu awɔ dɔ tso ŋu gake nu ko mía entreat ECG tɔ tse be de Timing no is wrong. dze agbagba de no wɔ dɔ no reduce woƒe wastage operational losses or kple tɔwo de no reduce it so that some of these losses wɔ ne ho kɔ ekura tse de mehia be increment yawo aka nɔ vava o ta ya tse no wɔ dɔ la míaƒe energy minister la ne make sure be the MD he le ECG kple the utility companies a o sit up make sure be ame yawo le dzuɔ zãm le fe ha woxɔe lɔ si so that be increment yawo a maka va o akpe. Yo míaƒe ŋkpɔlɔ eyi tsi atre mía tsi ta ɖe mi wɔ vɔ nyea tɔni ma gbɔ ekplɔ mi gake afi ma dzoa breaking news aɖe va yi ke na be ame aɖewo ŋu ƒom ame aɖewo interior minister kafum ale gbegbe wo be interior minister tu afɔkpo Kantanka Security Services ƒe license me efia be tso gbadzi dɔwɔƒe ma etue ma ɖe ale woƒe etu dada ƒe enyawo va yi. So that's the breaking news we have over here. Eʋenyigba TV ko na se nyuie le fi mi nyawo dɔm tso akeke teƒe dzidziwo nye. Anyway, so that is how we conclude the license of Kantanka Security Services. Ye ma kpɔ mi me ɖa Kantanka Security Services has been withdrawn by the Ministry of Interior. Okay, nyawo kpekpe yi ke nɔ gbɔnye gbanye eli ke maxɔ wo ŋutsotso mamlɛawo ko ma aɖasi ŋu na dzo ma magakpɔ Facebook aɖe be message aɖewoa tsɔ fi ma. So just one minute on this. One minute. Yo, akpe ta yes, it's Concluding it's, remarks, yeah. It's good news be at least open license awo wa nu yɛ because if you have training maybe yes me abe ame ke train wa kaka along the line abe wova trɔ woƒe nu ke wovi ɖe be at the quick provocation alo nane ko wa discharge firearm la then if you have woƒe dɔwɔla pete maybe probably ke dɔwɔna ada be no provide protection other. businesses wɛ la, or maybe probably sigbe woƒe nu wòle ema ta. Yes, no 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 wɛ na wɛ and then no ka va for more training. No di be no ka renew alo no ka reinstall yewoƒe license a. Then no ka have more training, more drug tests, more mental status checks. No, Honorable, the news is that the license has been withdrawn. Yes. Yes. To am MII is good news, and whatever government our the other private security companies or actually do come here actually operating below standard. They no investigate the and if there's a need, the government have withdraw a license or a minister have withdraw a license quickly. No say no no way. And any other look here, I'm a book apply la. No make sure no scrutinize when you there, and then training no G follow up training no G because the here oja go me fifi ya okwa me de ya over train wa me sure be am ke to aka hodo yo ma alo me veton e kavala ba ka be no ka organize training na wo ya on top ya we na okwe for ko to do simply to ko je go me ta e je be supervision la je be no very strong le some of this thing because the rate at which two nyaba le Ghana, we are not known for that. Ta je be me kebi quickly aba go off the roof. And then me that when me have NDC torture from the MC MP regional minister be yawo doji. Yes, me ka je me have branch executive vetting so go me mileji egba most of the vettings are not level play the municipality play the nation at large. So and I wish every contestant play executive or whoever in charge all the best. We also wish you all well. So we wish you all the best. Tony Magwe from India for one ame. Me bagwa ma khle mi message le Facebook ake over menke jo ni mo kpomo ni me stream ha kpomo ta mi chekam no nyeba do message dam to Facebook me khle po ba zre fia ni kan me nke ni wo. All right, mi ase egbato de afia nkeka me na nyona mi. Bye bye. Nane mano mesie, eye na mezuale. Eye na, eye na. Ayaye bomlo, de kona kwenye moda. Menye de mechio. Ayaye womlo, ayakwe womlo, ameda evi, nechena holo ode. Ameda evi, nechena holo ode. Eye na mezuale. bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔamesi eye na me zɔ ale. Nane manɔamesi eye na me zɔ ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesi eye na me zɔ alea. Ame manɔamesi eye na me zɔ alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔamesie eye na mezɔ ale. Nane manɔamesie eye na mezɔ ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesie eye na mezɔ alea. Ame manɔamesie eye na mezɔ alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. manɔamesie eye na mezu ale. Nane manɔamesie eye na mezu ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesie eye na mezu alea. Ame manɔamesie eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔamesie eye na mezu ale. Nane manɔamesie eye na mezu ale. nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔ ame sie, eye name zu alea. Ame manɔ ame sie, eye name zu alea. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖa evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖa evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔ ame sie, eye name zu alea. Nane manɔ ame sie, eye name zu alea. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔ ame sie eye na mezu alea. Ame manɔ ame sie eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔ ame sie eye na mezu ale. Nane manɔ ame sie eye na mezu ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔ ame sie eye name zu alea. Ame manɔ ame sie eye name zu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔ ame sie eye name zu alea. Nane manɔ ame sie eye name zu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Eye na mezu alea. Ame manɔamesie. Eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔamesie. Eye na mezu alea. Nane manɔamesie. Eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesie. Eye na mezu alea. Ame manɔamesie. Eye na mezu alea. mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔamesi eye name zɔ le. Nane manɔamesi eye name zɔ le. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesi eye name zɔ alea. Ame manɔamesi eye name zɔ alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔamesie eye na mezɔ ale. Nane manɔamesie eye na mezɔ ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesie eye na mezɔ alea. Ame manɔamesie eye na mezɔ alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖaevi medzena xɔlɔ̃ o.